Ди лъэпкъэгъу дыщэхэ, фӏэхъус гуапэ фыдох, ныщхьэбэ бзэмрэ мифологиемрэ ди еплъыкӏэхэр нэтыным ещанэрей ӏыхьэм фыкъеблагъэ. Ныщхьэбэ къэтпсэлъыныр адыгэ литературэр иджырей зэманым зэраджын щӏыкӏэхэмрэ Селчукуи Джордж Думэзыл адыгэ лъэпкъым къита зэраныр темэхэр къэтщтэнущ. Икӏи псоми зэрыфщӏэси, зы лъэпкъым хъугъуэфӏыгъуэу сыт иӏэми, и блэкӏари, и нобэри, и къэкӏуэнури зыхэплъагъуэр абы и литературэращ. Адыгэ литературэр эпосым, ӏуэрыӏуатэм, псысэ, шыпсэ хуэдэ фольклорнэ жьэрыӏуатэм тхыгъэкӏэ къыхэщӏыкӏыурэ къежьащ, жи, советик адыгэ литературэ тхыдэм. Ауэ куэд ипэ къежьауэ къокӏуэр адыгэ литературэр, нобэ-ныжэбэкъым. Адыгэ литературэр иджырей зэманым зэраджын щӏыкӏэхэм утепсэлъыхьыфын папщӏэ, япэщӏыкӏэ нобэ зетхьэ адыгэбзэмрэ ар къызыхэӏукӏа совет урыс бзэмрэ и литературэ бгъэдыхьэкӏэм утыку къитлъхьэн хуейщ. Совет Союзым нобэрей Урысей Федерацэми я бгъэдыхьэкӏэр зыщ, ауэ я лэжьэкӏэр тӏэкӏу зыщхьэщокӏ. Совет Союзым урыс-советик литературэ бгъэдыхьэкӏэр гъэру иубыду тепщэ зыхуэхъуа щӏыналъэхэм щыпсэу лъэпкъхэр социализмэ идеям къезыпхын ӏэмалхэм ящыщ зыуэ илъытащ. Ар зыгъэзэщӏэн усакӏуэ, тхакӏуэхэр игъэсащ. Урысей Федерацэм хэт лъэпкъхэм я анэдэлъхубзэхэр ӏэщӏыб яригъэщӏу, абы и пӏэкӏэ урысыбзэм хуигъэкӏуэну лъэпкъым къаӏурына лъэпкъыбзэми мифологие тӏэкӏу, псысэ, шыпсэ, культурэ нэщанэ зыбжанэм телэжьыхь хуэдэу, абы ахуэдэу а щытыкӏэр зыхэзыщӏа цӏыхухэр утыкуакӏуэу ӏэщӏагъэрэ лъэкӏыныгъэрэ яӏэу ӏэнатӏэхэм ӏуигъэувэу апхуэдэу ищӏащ. Совет Союз зэманым гъэру иӏыгъ щӏыналъэхэм лъэпкъым дэтхэнэ зым щыщ щӏалэ жыджэрхэр Мэзкуу къишэурэ усакӏуэ, тхакӏуэ щагъасэ институтхэм щригъаджэурэ я къэралыгъуэхэм игъэкӏуэжащ. Апхуэдэурэ езым и зыхуейм хуэдэу игъасэу щытащ. Ауэ абыхэми къахэкӏащ ди хэкум Адыгейми, Къэбэрдейми, Шэрджэсми сыт хуэдизкӏэ Мэзкуу къакӏуэу щеджамэ, абы усакӏуэ, тхакӏуэ зыгъасэ институтыр къаухами, абыхэм къахэкӏа цӏыхухэм усакӏуэ, тхакӏуэ адыгэпсэ, адыгэгу зыкӏуэцӏылъ, адыгэпсэ зыхэлъи яхэтщ, псалъэм папщӏэкӏэ, Кӏыщокъуэ Алим, Лъостэн Юсуф, Къуекъуэ Налбий, Кхъуэхъу Цуцэ, Дыщэкӏ Мухьэмэд хуэдэу. Мыхэр езым я лъэпкъым емыпцӏыжу, езым я лъэпкъым я анэдэлъхубзэр, адыгэ лъэпкъым и щытыкӏэр, адыгэ лъэпкъым и къэкӏуэнум щӏэгупсысу щытахэщ. Урысей Федерацэм уеплъмэ, хэхэсым адыгэбзэ ягъэщӏэн ӏэмал къихуащ. Хэкурысхэм хэхэсым щыӏэ университетхэм щылэжьэфыну, абыхэм адыгэбзэ щрагъэджыфыну зы ӏэмал къихуэри, абыи Тыркуми, псалъэм папщӏэкӏэ, Иорданми, Тыркум университетым, Иорданми лицейм адыгэбзэ щаджыр. Ауэ абы игъэкӏуа цӏыхухэри зы ущийм щӏэпӏыкӏауэ игъэкӏуауэ апхуэдэ зэрыщылажьэ арари щхьэхуиту лэжьэфхэкъымэ, кӏэщӏу жыпӏэнси. Икӏи сэ жысӏэнур тӏэкӏу зыпызгъэунси, Селчук псалъэр естынс. Псалъэр уей, Селчук. Къеблагъэ псори. Ар зэрыжыпӏар пэжщ, икӏи ауэ гу кӏуэцӏылъу адыгэ гупсысэм, адыгэ псэлъэкӏэм тету итха. гуэрхэри щыӏэщ жыбоӏэ, хуабжьу гъэщӏэгъуэнщ. Сэ адыгэбзэм гу лъыста гъэщӏэгъуэн гуэр щыӏэщ гу лъыстауэ. Псом хуэдэу роман сыт щатхым и дейраӏыми, гъыбзэ, классик жыӏэкӏэм тет гъыбзэ щаусым щыгъуэ, гъыбзэ щыжаӏэм щыгъуэ адыгэбзэр зэщхьэщокӏ. Тыркубзэм хэмыт зы щытыкӏэм макӏуэ. Псалъэм папщӏэ, гъыбзэ, уэрэдыжь щыжаӏэм дей пасэрей адыгэхэм мис мыхуэдэ зы псалъэжь яӏэт. Гъыбзэм и пкъыр утепсэлъыхьмэ, и таурыхьыр, и ӏуэрыӏуатэр абдей исхэм яжепӏэмэ, гъыбзэр нэхъ къагуроӏуэ. Мыбы гъэщӏэгъуэн гуэр, псалъэм папщӏэ, Мысрокъуэ и гъыбзэр сщӏэрэ, Хьэцацэ и гъыбзэр. Псалъэм папщӏэ, Мысрокъуэ и гъыбзэм и пкъым утемыпсэлъыхьу итыр къыбгурыӏуэнукъым. Гъыбзэр нэхъыбэр апхуэдэщ. Мыбы гъэщӏэгъуэну сэ дэслъэгъуар адыгэбзэр оригиналу адыгэ усэкӏэм хуэкӏуэм и дей. Псалъэхэр нэхъ кӏэщӏу, нэхъ экономикэу, махуэ псом зедмыхуэ псалъэхэр ягъэсэбэпурэ, тегъэщӏыпӏэ ящӏурэ яус гъыбзэр. Аращи, абдей нэхъ классикэу, нэхъ оригиналу, нэхъ мо щэхубзэ, щӏагъыбзэ хэлъу зы бзэ егъэлеяуэ мысту гъэщӏэгъуэну нэгъуэщӏ зы жыӏэкӏэ утыку къохьэ. Гъыбзэм и пкъыр ущеджэкӏэ къыбгурыӏуэкъым. Гугъу ӏей. Ухуэмэ уи анэдэлъхубзэр адыгэбзэ дыдэ ирырехъу, и таурыхьыр умыщӏэмэ, гъыбзэм ит едзыгъуэр къыбгурыӏуэкъым. Бзэр апхуэдизрэ щакӏуэри, апхуэдизрэ щӏагъыбзэрэ жыӏэкӏэ методикэкӏэ гъэнщӏа мэхъури. Айси мыр псалъэм папщӏэ тыркубзэм и дей нобэрей тыркубзэм апхуэдэ зыгуэр хэлъкъым. Бзэр апхуэдэ кууэ кӏуэкъым. Сыт хуэдэ бзэ усэри уэ еджэмэ къыбгуроӏуэ. Ауэ адыгэбзэм апхуэдэкъым. Адыгэбзэм и дей бзэр куу дыдэ мэхъу. Нэгъуэщӏыбзэ хуэдэ мэхъу. Псалъэхэр нэхъ ягъэкӏэщӏу, мыхьэнэр нэхъ кууэ, нэхъ куэду тралъхьэ. Адыгэбзэм мыхуэдэ зы жыӏэкӏэ иӏэщи, псалъэм папщӏэ инглызыбзэми апхуэдэщ. Инглызыбзэм пасэрей усэхэр ущеджэм и дей итыр къыбгурыӏуэкъым. Иджы и таурыхьым ущеджэн хуей мэхъу, иджы бзэр зэщхьэщокӏ. Зэщхьэщокӏ, махуэ псом зрамыхуэ псалъэхэр куэдкӏэ усэр гъэнщӏауэ яус. Мыр бзэм и лъэщыгъэра. Нобэрей псалъэм папщӏэ адыгэбзэм, къэбэрдей литературэм и мыбыкӏэ хуабжьу лъэщщи, мыбы щызекӏуэ тыркубзэкӏэ ятха романым елъытауэ, жыӏэкӏэм елъытауэ, адыгэбзэр нэхъ бей ӏей мэхъу, нэхъ гъэнщӏауэ, нэхъ уи фӏэщ мыхъун хуэдиз кууагъэ хэлъу, нюансхэр утыку ирилъхьэу зы бзэ ди пащхьэ иту къокӏуэ. Аращи, мыстым и дей совет усэкӏэм и дей, совет тхэкӏэм и дей адыгэбзэм классик жыӏэкӏэм дэ къыдэзыт мы ӏэмалыгъуэр хэплъагъуэркъым. Апхуэдэ зыгуэр, апхуэдэ жыӏэкӏэ къыхэщыркъым. Мыстым пасэрей гъыбзэхэм я жыӏэкӏэ, абы и макъамэ езытыкӏэ, абы ит псалъэ щэхубзэхэр, щӏагъыбзэхэр, жыӏэкӏэхэр а усэхэм дэплъагъуркъым. Аращи, пасэрей классик адыгэбзэр оригиналу кууэ лъэщу кӏуэ пэтрэ мыр гъыбзэр, усэр зы щӏагъыбзэм макӏуэ. Аращи, абдей исхэр къыгурыӏуэкъым, хэхауэ мы ӏуэхумкӏэ щылажьэ талант зиӏэ, хузэфӏэкӏыныгъэ зиӏэ, бзэкӏэ гъэсахэра къыгурыӏуэр. Аращи, япэ къэс цӏыхур джэгуакӏуэ хъуфкъым, япэ къэс цӏыхур усэ иусыфкъым, пасэм хуэдэт. Иджы япэ къэсыр усэ иус жысӏэу аракъым. Ауэ мыр лъэпкъым ейуэ а ӏуэхумкӏэ хузэфӏэкӏыныгъэ зиӏэ ӏуэхум и къалэну нобэм къэса. Псалъэм папщӏэ, ар еджапӏэм укӏуэу усэкӏэ зэбгъэцӏыхуу утӏысу зы макъ къокӏуэ, ауэ усэ буусу еджапӏэм зэбгъащӏэ зыгуэркъым. Ар талант уиӏэу Хузэфӏэкӏыныгъэ иӏэу дунейм укъытехьауэ адыгэбзэр бгъэуэршэру зыгуэрщ. Пасэрей джэгуакӏуэхэм я жыӏэкӏэм уеплъымэ, усэр, гъыбзэр яусар уоджэ, итыр къыбгурыӏуэкъым. Атӏэ жыбоӏэ, си адыгэбзэр мыбы хуримыкъурэ? Хурикъукъым. Махуэ псом щызекӏуэ адыгэбзэмрэ усэм, литературэмкӏэ зра адыгэбзэр куэдрэ зэщхьэщокӏ. Аращи, мыбы сэ си щхьэкӏэ классик адыгэбзэ жызоӏэ, нобэрей совет иужь мыстым модерн адыгэбзэ жытӏэфыну зэщхьэщыкӏа мыстыр. Я жыӏэкӏэр, и усэкӏэр зэщхьэщыкӏа. Аращи, уэ жыпӏар хуабжьу. Ар нэхъыбэу, нтӏэ, ар нэхъыбэу къызыхэкӏыр Селчук. Мес, Тхьэм жэнэткӏэ игъэгуфӏэ. Цӏыпӏынэ Аслъэн мыгъуэм усэ къеджэн, пасэрей уэрэдыжь жиӏэн дэнэ къэна? Зыгуэрэ къыщиӏуатэкӏэ псалъэ къригъэжьар, мис а уэ жыхуэпӏэм хуэдэу, пасэрей а дигури ди псэри дэзыхьэх гъэнщӏа адыгэбзэкӏэ къиӏуатэт, пщӏэрэ. Сэ абы мо видео тӏэкӏу зэзэмызэ университетым дерс къыщитым щыгъуэ трахауэ видео тӏэкӏу сыт сыхуозэри, гъэщӏэгъуэну щытс, пщӏэрэ. Абы и щӏыӏужым ныджы хэхэсым дэри зы бэлыхьышхуэ къытпыщӏэлъс. Сэ адыгэбзэкӏэ сыщымытхэф зэманым щыгъуэ илъэс пщыкӏущ, пщыкӏуплӏ ипэ, пщыкӏутху ипэ, моу сыкъызыхапӏыкӏа адыгэ псэуныгъэ, Узунейлэ адыгэ псэуныгъэм теухуауэ Къайсэр абы щыпсэу этник группэми псоми хуегъэзэкӏауэ тхылъ гуп къыдэкӏынуэ зы проект къежьэри, Шыкур Къарэтэпэ адыгэр хэмытыну амал иӏым жери, сэри зыгуэрым къызжиӏащ, зыгуэрхэр гукъэкӏхэр тхи, абы хэтлъхьэнс, тхылъу къыдэдгъэкӏынщ, жари. Сэри ӏэджэ си нэгу щӏэкӏауэ, ӏэджэ си гум къыдивыкӏыу щыӏэти, иджы ар тыркубзэкӏэ стхыти пщӏэрэ, Селчук, сыт хуэдизу си жагъуэ хъуми, уэлэхьи сыгъуэйтэм. Мышу Сыщӏэгъуейр сытыт? Мышу мэхъу. Сыщӏэгъуейр, нтӏэ мышур, мышури арас, ау лӏо сэ си анэдэлъхубзэкӏэ сыщӏэмытхэфыр жысӏэри арат си жагъуэ хъур. Ар зы, етӏанэрейуи, си гуми си псэми адыгэбзэр хэлъу, ауэ сызэпсалъэр тыркубзэу, сызэрытхэр тыркубзэу, а стхам еджэнуэ зыхуэзгъэтӏынэр тыркуу, мыадыгэу. Ныджы Тхьэразэ къахухъу тхакӏуэ ӏэджэ щыӏэхэс. Тхакӏуэ, сэ си лэжьыгъэм, си ӏэщӏагъэм къыпэкӏуэу докторэ тезым папщӏэ Шэрджэсми, Къэбэрдейми, Адыгейми я тхакӏуэу зи тхылъ сызытемыӏэба, сызэмыджа мащӏэ дыдэщ яхэтыр. Псоми псо зыри къэзмыгъанэу седжаӏым жысӏэным, ауэ нэхъыбэу усэ мыхъууэ тхыгъэ кӏыхьыуэ жыхуэсӏэм. Псалъэм папщӏэкӏэ, иджы мо жеӏэ, госпиталым сыӏулъадэри машинэмкӏэ кэлиндорым срикӏуэри, премием сыӏухьэри, гъагъэ сӏыгъыр столым теслъхьащ. Иджы мыр романым и псалъэухауэ укъеджэмэ, Алыхьыр пщӏэм. Мыбы дапщэ адыгэбзэу хэлъыр? Мы псалъэухам уэ уадыгэу сыт къуитын? Сыт къуитын? Кэлиндор, роза, стол, премие, госпитал. Урысыбзэу тху хэтс. Адыгэбзэу мо хэцӏэлъауэ зыбжанэ. Сэ апхуэдэ тхылъхэр зы цӏыкӏу седжэфаӏым. Шортэн Аскэрбий Бгырыс ар жиӏэу тхылъыр къащтэ сабийм, тхылъ ӏувууэ псори зэхэту къыдэкӏа тхылъитхур зэу. Зы напэкӏуэцӏ седжэри уэлэхьи сыкъэлъыжам, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, зы къэмынэ урысыбзэ. Зы къэмынэ. Ейла ярэби, цӏыхум тӏэкӏунитӏэ мыст ищӏынщ, гущӏэгъу ищӏынщ, ау. А, ныджы. Кӏыщокъуэ Алим техуауэ сыт? Кӏыщокъуэ Алим и тхэкӏэм техуауэ сыт ар жыпӏэну? А, Кӏыщокъуэ Алим щыжыпӏам дей сэ зы сыхьэткӏэ сыпсэлъэн, ауэ кӏэщӏу жысӏэнщ. Кӏыщокъуэ Алим усакӏуэт, адыгэбзэри фӏы дыдэу игъэбзэрабзэу, адыгэбзэм и курыкупсэр ищӏэу. Тхакӏуэт, адыгэбзэр фӏы дыдэу зрипхыу, и япэ щӏыкӏэ адыгэбзэр иригъэщащ, адыгэр иригъэщащ. Кӏыщокъуэ Алим и гупсысэр мырат. Уадыгэу укъызэтенэу социалисту упсэуфынущ, жиӏэт. Кӏыщокъуэ Алимрэ Шортэн Аскэрбийрэ зыкӏэ зэтехуэ. Шортэн Аскэрбий зыи седжаӏым, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, а и щытыкӏэм сызыбгъэдишаӏым. Къуаншагъэщ, сэ сыщӏэныгъэлӏщ, Щытыкӏэкӏэ седжэн тӏури хуейщ. Абыкӏэ тӏури сызахуэу зэтехуэ, жысӏэм. тӏэкӏу Ауэ, нтӏэ, уэ, уэ нэхъ, зэныкъуэкъу хуэдэ Шортэн Аскэрбий уэ къысщохъу. нэхъ ущыгъуазэщ. Нтӏэ, Шортэн Нтӏэ, нтӏэ. Аскэрбий теухуауэ мыращ жысӏэныр. Кӏыщокъуэ Алим Нал къута жиӏэуэ зы роман иӏэщ. Нал къутар сыт пщӏэрэ? Етӏаней дуней зауэм щыгъуэ Кӏыщокъуэ Алим зэуапӏэм хэтащ илъэситхукӏэ, илъэсищкӏэ. Зауэри илъэгъуащ, нтӏанэ зауэм журналисту, тхакӏуэу хэтащ. Абы щыгъуэ 170 шууей дзэ гуп жери Къэбэрдейм шууей гуп ираша, адыгэ фащэ ящыгъыу, адыгэ сэшхуэхэр яӏыгъыу, джатэхэр яӏыгъыу, къамэхэр яӏыгъыу, фонч зыри ямыӏыгъыу. Абы къапыкъуэкӏа нэмыцэхэр танккӏэ къапыкъуэкӏа танк. Ныги нэмыцэм а зэманым танк зехуакӏуэу хэта зы лӏы гуэрым ар жеӏэ, Апхуэдизу цӏыху дахэхэр къытпыкъуэкӏти, жи. Мо я фащэр дахэу, дыгъэм пэлыду, езыхэр зы цӏыкӏу шынагъуэ жыхуаӏэр я гум къэмыкӏыу, зи мысту ямыщӏу я къраха джатэмкӏэ дэ танккӏэ дыпӏытӏыурэ дыкӏуащ, жиӏэт. Адыгэ адыгэ шууей дзэ гупыр ящӏэурэ ар итха пщӏэрэ Нал къутар. Итхщ абыми, а итхамкӏэ урыс совет я нэхъ литературэ совет гъуэт нэхъ лъей дыдэр къратыным нэсауэ, тыгъэ нэхъыфӏ дыдэр къратынууэ, дэ ди лъэпкъращ дэ ди бийр, нэгъуэщӏмэ. Ефыгъуэхьэс абыми, жаӏащ мыбдежым, нтӏэ, а Етӏаней дуней зауэр зэфӏэкӏри итхати, а зэманым дзэпщу хэтахэри псоти, еӏ, дэ ди фӏейр, дэ ди къуаншагъэр къыщӏегъэщ мыбы жари, мыст ящӏащ. Тхьэусыхэ къатхщ абы Москва. Тхьэусыхэ къатхар, нтӏэ жаӏащ, мы романым тӏэкӏу хэпщэфӏыхьи, тӏэкӏу зэгъэзахуи, мыр я нэхъ лъей дыдэ тыгъэр хуэтынщ щыжаӏэм щыгъуэ, а лъэхъэнэм Налшык радиом щӏэсауэ иджыпсту псо си цӏэр жысӏэнкъым, зы лӏы гуэрым къысхуиӏуэтэжащ. Шортэн Аскэрбий къакӏуэурэ жиӏа, мис мыпхуэдэу напэкӏуэцӏ тхухи итхти, Кӏыщокъуэ Алим игъэулъиин, Кӏыщокъуэ Алим хущӏитхъуэну. Уэрей Бахъсэн къикӏри мор къэкӏуам, уэрей Инарыкъуей къикӏри мор къэкӏуам, Мударей къикӏри мор къэкӏуам, мырам жиӏэр жаӏэурэ Шортэн Аскэрбий итхахэм къеджэт жиӏащ радиом. Къыщеджэти щӏэкӏыжт жиӏащ, ар ягъэулъийуэ. А къашами егъащӏэм Кӏыщокъуэ Алими зыгуэрэ емыджауэ, ауэ Шортэн Аскэрбий итхар ӏэщӏалъхьэурэ кърагъаджэт жиӏащ. Шортэн Аскэрбий абдежым апхуэдэу къуаншагъэ ищӏар. Тхьэм къыхуигъэгъу. Кӏыщокъуэ Алим итхахэм псоми. Къысхуэ, Хьэмид, зэ. Псалъэр пызуда, макъыр кӏэщӏу къокӏуэ си дей. Сэ сызэритымкӏэ, тӏур тхыкӏэкӏэи, еплъыкӏэкӏэи, бгъэдыхьэкӏэкӏэи зыкӏи зыр зым зэтехуэкъым, ара? Ныги Шортэн Аскэрбий жызори сэ зи и тхылъ седжаӏыми зыри жысӏэфынукъым. Тхэкӏэм Ауэ сэ Кӏыщокъуэ Алим гу зэрыстар ара, тхэнкӏи адыгэбзэм и бгъэдыхьэкӏэкӏи зыр зым зэтехуэкъым. Ауэ Кӏыщокъуэ Алимри Совет мыстымкӏэ лъагэу зыгуэрым итщ, ар Москва щыпсэуа мыстым и тхьэмадагъэр къылъысу щыту. А, Апхуэдэ ныги цӏыху фэкӏуу зыгуэрым. Кӏыщокъуэ Алим, Кӏыщокъуэ Алим Нтӏэ, Урысей Федерацэм тхакӏуэхэм я зэгухьэныгъэм я нэхъ лъей дыдэу и ӏэщхьэтет. Мыпхуэдэ Доблохъум нтӏэ, жысӏэнщ, нтӏэ, нтӏэ, Доблохъум, нтӏэ. Урысей закъуэ мыхъуу. Къуэкӏыпӏэ Доблохъум и мыхъум. тхакӏуэхэм я щхьэтыдэм тет, апхуэдэу зэрытету лъапсэри итхащ, Нтӏэ. Емырым и сэшхуэри итхащ, сэ сщӏэрэ, нетӏэ жыхуэсӏа Нал къутар итхащ. Нал къутар, нтӏэ, нтӏэ. Емырым и сэшхуэр апхуэдизу гъэщӏэгъуэнси пщӏэрэ? Ныги Хэкум къикӏыуэ, мы зыр жысӏэнси псалъэ уэ уэстын къысхуэгъэгъу. Ныщхьэбэ сэ тӏэкӏу зи ӏэмал Нтӏэ, уэстыгъагъ. Ныги Проблем. Емырым и сэшхуэр Тырку Османлыр зэхэкъутэу, ди адыгэхэр хэкум ирахуу Османлым етӏысылӏа иужьым Османлыр къутэу Тырку Республикэр щаухуэм щыгъуэ. Хьэлидэ Эдип, Рауф Орбай, Мустафа Кемал, ахэм моу тхыдэм щыгъуазэу и гугъу ищӏыуэ Емырым и сэшхуэм хэтс. Пэжым ухуеймэ, адыгэбзэ хэт зригъащӏэми, япэ дыдэ еджэн хуейс ар. Ныги, ар дауэрэ щыгъуазэ хъуа щыжысӏэм щыгъуэ хэкурыс зыгуэрэм жери, япэ дыдэ жиӏащ. Москва ара? Хьэуэ, Египтым кӏуэуэ зы кхъухь жиӏащ. Тхакӏуэ, усакӏуэ, а нэхъ Москва икӏыу, Москвам я нэхъ ӏэтащхьэхэр псори ису зы кхъухьым исхэу Египтым кӏуэхьэти, Истамбыл махуитхукӏэ щыӏахэщ, жиӏащ. А махуитхум и кӏуэцӏым япэ дыдэ, япэ дыдэ хэхэс, Тыркум щыпсэу хэхэс адыгэхэм щыгъуазэ хъуу абыхэм Совет Союзыр яухуа иужьра жыхуэсӏэр. Совет Союзыр яухуэри илъэс щэщӏ нэужьым Тыркум нэкӏуар аращ, жиӏащ. Абы иужькӏэ сэ сыщынэкӏуар жери. Ари куэдрэ нобэ къыздынэсам илъэс щэныкъуэкӏэ хэхэсыр сэ сӏыгъащ жиӏэу и цӏэр жызмыӏэми къыбгурыӏуагъэнщ. Аращ къызжезыӏар. Ныги абы теухуауэ Кӏыщокъуэ Алим гу кӏуэцӏылъу, цӏыхугъэ иӏэу, и лъэпкъым щӏэгупсысу, никӏими зыпэрыт, зыпэрыт ӏэнатӏэм и хьэкъыр ириту ахуэдэт. Мы щапхъитӏыр къэсхьынси, ныги ди жагъуэ зэрыхъунси, Урысейм зы Совет Союзым зы системэ иӏэт. Псалъэм папщӏэкӏэ, сэ мэл сгъэхъумэ, мэгъэ мэл щынэбзыуэ фэстащ жысӏэнумэ, етӏанэгъэ мэл щищ стын хуейт. Щэ зэу хезгъэхъуэн папщӏэ. Москвам и щытхъур къэсхьын папщӏэ. Ныги Арамэ, гъунэгъу къуажэми арамэ, гъунэгъу къуажэм утеуэу тӏэкӏу мэл тӏэкӏу къэбдыгъун хуей мэхъу. Ауэ апхуэдэуи апхуэдэуи хъуакъым. Налшыкым зы мыст къащта пщӏэрэ? Етӏанэгъэм хуэдиз еттынущ жари былым. Тӏэ ӏэщышхуэ, ӏэщышхуэ къыщащтэм щыгъуэ, ныги дэтхэнэ зы унагъуэм и сабий быныр къопсэукӏыуэ жэм зырыз яӏэти пщӏэрэ? А жэм зырызри къыӏэщӏакын щыхъум щыгъуэ, лӏо фщӏэ жиӏа сабий быныр зытевгъэлӏэну. Хьэу жиӏа ар фхуэздэнкъым. Апхуэдэу къригъэла. Итӏанэ цӏыхухэм мо метрэ къэрэ тӏу-щы кӏэтӏроф сэ сщӏэрэ, хадэхэкӏыу сыт къахуэгъэкӏми, бжьын сэ сщӏэрэ. Ахэр коллективизацэ щыӏэс. Цӏыхухэм зым зыри яӏэн хуейкъым, зэхэфкъутэ щыжаӏэм щыгъуэ хьэу жиӏащ. Зэхэфкъутэфыным цӏыху цӏыкӏум тӏэу яшхынур шхын щхьэкӏэ лӏэнущ. Апхуэдэу а цӏыхугъэхэр ищӏа пщӏэрэ? Апхуэдэу гу Кӏыщокъуэ Алим Кӏыщокъуэ Алим Ауэ мистер Араси абы и тхыгъэхэр Нтӏэ. Жыӏэ. Макъкӏэ тӏэкӏу проблем щыӏэщ. Кӏэщӏу къокӏуэри пызоуд къысхуагъ. Сэ зэрыслъэгъуамкӏэ мистер лъапсэм и иухыкӏэм ит арат, ехъуэхъу си щӏалэ дунейм жиӏэу иухт мо гъэщӏэгъуэн. Кӏыщокъуэ Алим и псэлъэкӏэхэр цӏыхум и гум къонэ, щӏалэ. Цӏыхум и гум къонэ, ауэ езыби и гъащӏэм уеплъмэ, ар мо пропагандэ нэпцӏкӏэ итхыу зыщӏыпӏэ дэкӏуейн хуэмыныкъуэу езыр Москва ӏэтащхьэ иӏэу, сэ сщӏэрэ, зиӏысыр яцӏыхуу, ящӏауэ, унафэ ищӏыфу зыгуэрэти, и щхьэм щыгугъыу Ар езы и тхэкӏэми болъагъу, мо советик зымэ къакӏуэм и дэ и тхылъэ уеджэмэ. Ауэ Шортэн Аскербий нэхъ къалэдэс. Шортэн Аскербий тӏэкӏу мис локалу Къэбэрдей тӏэкӏум тепщэгъуэ иӏэу, абдей унафэр пхрыкӏыу сыту. Модрейр Москва зыр хышхуэм щызекӏуэ, мыр псынэ цӏыкӏум ису. Тӏур абыкӏэ тӏэкӏу зэщхьэщокӏ. Ара, Москва ису. Иджы абдей Советым мыхъумыщӏагъэхэм дытепсэлъыхьын ныр нэгъуэщӏщ, ауэ Советым и интеллектуалыр, Советым и тхакӏуэр, усакӏуэр ӏуэхугъуэхэмкӏэ къыбгурыӏуэмэ, хуабжьу хуит. Хуабжьу хузэфӏэкӏыныгъэ яӏэт, дэни, дэни кӏуэфт, сэ сщӏэрэ. Псалъэм папщӏэ, Тыркум тхыдэтри, усакӏуэр, джэгуакӏуэр яукӏым, яубэрэжьым ирахужурэ Сабаттин Али щыщидзэу, Джэмил Мерич щыщидзэу. Усэмэгуми, уижьми, сытми уагъэбампӏэу, уамыгъэпсалъэу, урамыгъатхэу. Советыр апхуэдэтэкъым. Советыр мысткӏэ, мы зымкӏэ дэнарэ нэхъыфӏт. Коммунизмкӏэ дызэгурыӏуэ, дызэгуроӏуэ, еуэ пшынауэ жаӏэти, аращи, ари тӏэкӏу харизматики зыгуэрти, таланти иӏэти, хузэфӏэкӏт, ахъшэшхуэи бгъэдэлъу къыщӏэкӏынт абы Москва мыстым зэрыщыпсэум щхьэкӏэ. Аращи, мыр ауэ ди жагъуэ зэрыхъуси, Шортэн Аскэрбийри сэ хэз сщӏынукъым. Сэ си лэжьыгъэм и дей псом хуэмыдэу нарт ӏуэрыӏуатэм и дей мыстыр куэд тегъэжапӏэ сщӏа Шортэн Аскэрбий и лэжьыгъэхэр, Хьэдэгъэлӏ Аскэр, Шортэн Аскэрбий. Ауэ ахэр техникэуэ зыгуэрэти, зэхуэпхьэсынрэ птхыным епхати, ахуэдэрэ пэт я бзэм мо советскэ адыгэбзэр къыхощ. Ар тӏэкӏуи цӏыхум и жагъуэ мэхъу. Тӏэкӏу цӏыхум и жагъуэ мэхъу. Аращи, мыр зы къэхъуауэ зыгуэрэ сэ, дэ ди дей литературэм и дей Шортэн Аскэрбийри Хьэдэгъэлӏ Аскэрри вагъуэ пэлыд жыхуаӏэм хуэдэщ. Езыхэм и зыкӏуэцӏ ит проблемхэр езыхэм я ӏуэхущ. Дэ сэ си щхьэкӏэ тӏуми щӏыхь хузощӏ, тӏум и тхылъхэри согъэлъапӏэ, пэжыр жысӏэнщи. Аращ, ныджы сэ жыхуэпӏа дыдэм хуэдэу а докторэм щыгъуэ тхылъыр къащтэти, зы тхакӏуэ, псалъэм папщӏэкӏэ, Щхьэлахъуэ Абу, ныджы дыдэ дунейм ехыжа, Алыхьым ахърэт нэху кърит. Ныджы тхакӏуэм пщӏэрэ, Селчук, ущеджэкӏэ и гум къыщӏитхъыу, фӏэмыфӏу итхар къыхыбощӏыкӏ. Псалъэ зэӏухам е напэкӏуэцӏым къыхыбоукӏри, уэлэхьи, уа мыр зытха усакӏуэм, тхакӏуэм, сытемынэ мыгъуэ и гум хэщӏа жысӏэу куэдрэ си нэпсыр къежэхауэ сощӏэж. Нтӏэ. Куэдрэ, ауэ, ныджы, тхыгъэм дей ахуэдэс, ауэ докторэ тез жари, докторэ тез куэд сеплъа пщӏэрэ. Докторэ тезхэр къащтэти, Зы псалъэ моуэ зы псалъэ зэӏуха тху уоджэри, нтӏанэ макӏуэри Ленин щотхъу, макӏуэри социализмэм щотхъу. Зи темэм хэмыхьэну пщӏэрэ? Уа, мыхэр иухыну пӏэрэ? Напэкӏуэцӏищ, плӏы, тху, хы, уокӏуэ, уокӏуэ, уокӏуэри, иужьым и творчествэр мыхуэдэщ. Ай, анэ мыгъуэр ишхыж, творчествэ псалъэр жыпӏэмэ, зыфӏэкӏащ. Лӏо творчествэм къикӏыр? Къигъэщӏыфыр, зы щытх, щитхкӏэ къигъэщӏыфыр. Иджы Уэ пщӏэрэ? критик уэ, уэ, уэ зы тхакӏуэм, усакӏуэм утепсэлъыхьынымэ, е нетӏэ лъандэрэ лӏо къэтпсэлъыр социологиеуэ Кӏыщокъуэ Алим и щытыкӏэр жызоӏэ. Тхыдэмкӏэ зэрыӏэбар жызоӏэр. Сэ абы и усэ тхыкӏэ, и усэ гъэпсыкӏэм сынэсаӏым. Нтӏэ. Зы лъэныкъуэкӏэ къащтэи къызжеӏэ. Кӏыщокъуэ Алим и творчествэр гъэщӏэгъуэнщ. Сыт творчествэмкӏэ къебгъэубыдыр? Лӏо къебгъэубыдыр? Сыткӏэ Мы сэ гъэщӏэгъуэн? нетӏэ жысӏахэр, Сэлчук. Тӏэ, мы сэ нетӏэ жысӏахэр сэ Кӏыщокъуэ Алим къыщалъхуам хуэзэуэ зэӏущӏэм щыжысӏам щыгъуэ зыпагъэури пщӏэрэ? Иджыпсту профессору къэхутэ институтым щӏэс тӏур зэпсалъэт пщӏэрэ? Уэлэхьи, сэ жысӏатэм Хьэмид жиӏахэр, сщыгъуэ щыжыпӏар жери йоупщӏ. Уэлэхьи, жысӏатэм, жи, фэлан зэманым. Я тхылъым итц. Ныджы абы, абы фӏэкӏ сабийми нэгъуэщӏ зыгуэру къащта. Кӏыщокъуэ Алим адыгэбзэкӏэ сэ зыра тепсэлъыхьар, дапщэрэ схыхьами, зы къэмынэу урысыбзэт. И сыным дей доуври, ныджы иужь дыдэ Налшык сыкӏуэжауэ си лъэгуажьэри узу адыгэ мыст тхакӏуэхэм и союзым Налшык щыӏэ и ӏэщхьэтетым сриджа. Хьэмид жиӏащ, кхъыӏэ, къакӏуи зыгуэрэ къыджеӏэ. Сэри дахэ цӏыкӏуу згъэхьэзыращ. Литературэм и гугъу сщӏыну, зы цӏыкӏу политик сыт зыри жысӏэнукъым, пщӏэрэ, къемыкӏун зыри жысӏэнукъым. Сэ зесхуэр Кӏыщокъуэ Алим и щӏэныгъэращ. Сыкӏуащ, селъэщауэу, жыпӏэр, псалъэр жыпӏэмэ. Ари гугъуу сыкӏуа, пщӏэрэ. Сыкӏуэс абыми, сыуври, Аллахьэ сыкъэпэжащ. Цӏыкӏухэр къызэджа усэхэри, инхэм къыжаӏахэри сэ зи псалъэ къызатаӏым, сэ адыгэбзэкӏэ фӏэкӏа сэрызмыпсэлъэным къыпэкӏуэу. Тхьэ сымыӏуэнымэ, Кӏыщокъуэ Алим тхакӏуэ дэгъуэт, жери адыгэбзэкӏэ зы псалъэ закъуэ къыхэкӏа, пщӏэрэ. Сыхьэт ныкъуэкӏэ екӏуэкӏа мыст. Ныджы жаӏащ. Адыгэбзэ къысхуэгъэгъу. Адыгэбзэ литературэм урысыбзэкӏэ топсэлъыхьхэри мэгузавэхэр. Нтӏэ, мис сэри Тыркум щыщӏын, уэлей тыркубзэкӏэ. Дэри мыбдэ яхудэщ, тыркубзэкӏэ допсэлъ, адыгэбзэм догузавэ. Нтӏэ, дрогузавэ, пэжщ. Аращи, ныджы. Псалъэр пызуда, макъыр уфӏэщ проблем щыӏэщ мыбдеж. Кӏэщӏу къокӏуэ, сурэтри нахуэӏым. Иджы сэ уэ зэрыжыпӏар мо советик щытхъу щӏыкӏэр зы проблемщ ар Ленин зэрыщытхъуар творчествэр сытарауэ. Сэ нэгъуэщӏ зыгуэри ядэслъэгъуа. Иджы сыт хуэдиз совет лъэхъэнэми я темэхэр пасэрей адыгэ псэукӏэм тету ауи щыӏэт пщӏэрэ. Псалъэм папщӏэ, усэ пасэрей Хьэцацэ и усэ жытӏэн. Хьэцацэ дахэщ. Лӏы удэкӏуэнуӏэ, лӏым удэкӏуэнумэ укъэзгъэшэн жаӏэу сыту мо сыту гушыӏэ хэлъу уэрэд. Гушыӏэ уэрэд мо Хьэцацэ и усэ тӏэкӏум советик еплъыкӏэр ягъуфӏт. Хьэцацэ дахэ щхьэ упакӏэ, сыт хуэдэ упакӏэм улъхукъуэлъкъэ жиӏэу. Уэ мы Хьэцацэм и усэр сэ къэсхута Узун-Яйлэми щызокӏуэ лъэшу, дощӏэ ар. Абы зыкӏ лъхукъуэлъ сыт псалъэр иткъыми. Ахэр хуэм цӏыкӏурэ далъхьэт. Усэ тӏэкӏури пхрыкӏтэкъым советик ямыщӏу. Итӏанэ псалъэм папщӏэ мо зытхар сигу къина моуэ лъыщӏэж жытӏэу зы тхылъ седжати, абдей Кӏэфыщ и Мыс къуитӏым лъыщӏэжыр Ешэнокъуитӏым топсэлъыхь. нтӏэ, нтӏэ. Нтӏэ. Зытхар сигу къинаӏым. Кӏэфыщ и къуитӏымрэ Ешэнокъуитӏым топсэлъыхь. Икӏи Кӏэфыщ и къуитӏымрэ Ешэнокъуитӏыр махэр лӏыгъэ паубыдауэ зэныкъуауэт, я зэхуаку проблем дэлът, ауэ ар Андемыркъан щыпсэуам псэууэ адыгэ лӏыхъужьхэрат. Кърым щызекӏуэ щыгъуэ Ешэнокъуитӏхэр Шупэхуту, адрейхэр Шукӏэ къалэу къыщигъэзэжым и дей зыр зым ямылъагъун хуэдэу. А мис жаӏауэ дощӏэ Ешэнокъуэхэмрэ Кӏэфыщ и къуэхэмрэ я лъыщӏэжыр я щхьэ ӏуэхущ, мыбдеж зытхуэр лъэпкъ ӏуэху Кърым дытеуэу къэдгъэзэжыху зэзэуэн хуейкъым жаӏэри, ауэ унафэ къащтат зыр Шупэхуту, адрей гупыр Шукӏэ къалэу кӏуэри къагъэзэжахэщ. Араси, ахьэм я мысым тӏэкӏу дыщыгъуазэщ пщӏэрэ я тхыдэм. Узун-Яйлэси зыхъумэр пщӏэхуэнукъым, Узун-Яйлэ гъэщӏэгъуэн гуэрщ, Джылахъстэнейр къытхэту моткӏэ. Узун-Яйлэм Джылахъстэней къуажи щыӏэщ, Хьэжрэти щыӏэщ, Бахъсэни щыӏэщ. Модэкӏэ хэхауэ нэгъуэщӏ Джылахъстэней дэ диӏэти, арати, дэ диӏэщ ар вариант. Абы лъыщӏэж и цӏэу зы уэран, уэрэ, мысым романым итщ. Зыкӏи си жагъуэ хъути, абы советик зыкъом далъхьауэ, уэркъыжьти, пщыжьти, лъхукъуэлӏти, ахэр абы иттэкъым. Аращи, темэм и дей, темэм и дей. ӏэмал имыӏэу темэ гъэщӏэгъуэн къагъуэтыфтэкъым. Пасэрей тхыдэм ейуэ зыгуэрхэр къыхахти, ар советик ящӏти, ятхт. Пщӏэрэ? Мыри адыгэ романыр ущеджэм дей узыхуэзэ зыгуэрщ. Сэ зыкӏи гъэщӏэгъуэн къысщыхъункъым шэшэнхэми, осетинхэми, абазэхэми апхуэдэ дыдэу ятхауэ. Ауэ нэхъ гъэщӏэгъуэнур ди жагъуэ хъур Шинкубэ итха Жылакӏэ и романыра. Ар хуабжьу адыгэм Нтӏэ, Баграт Баграт Шинкубэм итха Жылакӏэр хуабжьу абы дытепсэлъыхьын хуей. Ар адыгэм и тхыдэр хуабжьу къуаншэу егъэлъагъу, хуабжьу егъэлеяуэ советикщ. Абы адыгэм убыххэм жытӏэн и уэркъыр, и пщыр, и зауэлӏхэр, и лъэпкъыр зыхъума дэтхэнэ гури игъэпуд. Абы ит пцӏыр пцӏы зэфэзэщщи, зы программкӏэ пыухыкӏауэ дытемыпсэлъыхьу зыми ар къыгурыӏуэнукъым, ауэ и кӏэухым и дей Бэрзэк унагъуэр игъэпудым щхьэкӏэ ятхауэ зыгуэр. Бэрзэкхэр я гъащӏэм я хэкур яхъумауэ, бийм бийр бийуэ къилъытэу, хуитыныгъэм щхьэкӏэ я гъащӏэр иритауэ, апхуэдэ зыгуэрт. Ахэр апхуэдэурэ егъэпуд, апхуэдэурэ егъэпудри. Итӏанэ и кӏэм и кӏэжым Бэрзэк мыстыр Джырандыкъуэ Бэрзэкрат, Хьэджы Джырандыкъуэрат, хэтми абы итыр. Истамбул и уэрамхэр, уэрамхэм факъырэу дэхуэхауэ, ахъшэ лъыхъуэу, ахъшэкӏэ хуэныкъуэу и ӏэр хуишияуэ, ахъшэ къратымкӏэ псэут жиӏэу ар дэ ддэну ӏэмал иӏэкъым. Шинкубэ Баграт Нэхъ мащӏэу Джордж Думезил хуэдэу лей къыдэзыхауэ зы тхакӏуэщ. Ар ддэнукъым, ауэ абы иджы ди ӏуэхур дытепсэлъыхьынур Шинкубэ Багратраӏым. Думезил дэ къыдищӏылӏам дытепсэлъыхьын, Тхьэм жиӏэм. Ара. Иджы сэ Уэ къыщӏомыдзэ щӏыкӏэ мы закъуэр жысӏэнси, мыр мы закъуэр жысӏэнси. Жыӏэ, жыӏэ. Бакрэч Инкӏубэ адрей дунейм кӏуащ, Алыхьым къыхуигъэгъу ищӏа илэжьар. Ауэ нобэ Нывэщхьэлри ахуэдэ дыдэщ Мэшбашэм итхауэ. Мывэщхьэлыр Мывэщхьэлыр зэ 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 си ӏуагъэм шыгъу тыбокӏутэ, кхъа ар къагъанэ. Ар фройдиану зыгуэрщ, ар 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 нэгъуэщӏ зыгуэр, ар абы улъэмыӏэс. Нобэ Думэзил къытхэмыту дыубыну зэ увыӏэ. Иджы зыгуэр фезгъэлъагъуну. Мыр инглызыбзэу къыдэдгъэкӏа The Circassian Allies of Troy. Amazon com итщ, Play Store-ми итщ. Мыр блэкӏа тхьэмахуэм дытепсэлъыхьа Намиток и лэжьыгъэмрэ Мечнутхъуэ и лэжьыгъэмрэ Фэсэмын и лэжьыгъэмрэ Бадж и лэжьыгъэр щӏэуэ кӏэрыщӏэу дытӏысри, Троя зауэм щыгъуэ а зауэм хэта Троя къалэм дэӏэпыкъуа лъэпкъхэмрэ адыгэхэм я зэблагъэм, зэӏыхьлыгъэм зы этногенезисым теухуауэ тхылъ зыхуейхэр Амазон и дей къигъуэтыфыну. Мы тхылъми гупу дытелэжьыхьа зэдзэкӏакӏуэхэри, эдиторри уэри боцӏыху, Нилгун Элам Ходжара зэдзэкӏакӏуэр Эскшехир университетым и зы Халил Ходжара, итӏанэ адрей грек цӏыхубзхэри езыхэр Афинэ щопсэу, ауэ тхылъым хэплъахэщ. Щхьэж мыр изыныкъуэр грекым епхаси. Ара си гупым сынохъуэхъу хуабжьу адыгэм и дей ӏуэхушхуэ къалэжьа. Мы тхылъыр тыркубзэ къыдэкӏа илъэсипщӏ ипэ. Иджы мы илъэсым гъэщӏэрэщӏауэ къыдэдгъэкӏыну, нэхъ дыхэпхухыкӏауэ, дыхэплъауэ. Мыр инглызыбзэра, къэкӏуэну мазэми грекыбзэр къыдэкӏыну. Ари гуфӏапщӏэу стын. Иджы сэ сытепсэлъыхьынур, Хьэмид, мы тхылъра. Мыр нэрылъагъу сэраӏэ, The Lost Book и цӏэу. Мыр инглызыбзэра, мыбдежым тыркубзэкӏэ Kayıp Kitap жытӏэу къыдэдгъэкӏащ. Инглызыбзэр Amazon com-м итщ, тыркубзэри Тыркум къыщагъуэтыфынущ. Иджы мыбдеж зы ди пащхьэм зы ӏуэхушхуэ итщ. Ари Джордж Думезилра. Сыт дэ мы Джордж Думезилым техуауэ жытӏэнур? Сыт мы щӏэныгъэм къыдижылӏар? Джордж Думезилыр адыгэ лъэпкъыр фӏыуэ илъагъуу, адыгэ лъэпкъым и ӏуэрыӏуатэр ихъумауэ, и культурэр ихъумауэ, и бзэр зыхъумауэ лэжьыгъэшхуэ иригъэкӏуэкӏауэ зыгуэрэ, хьэмэрэ ӏуэхум ӏуэху хэлъ. Аращи, сэ мыбдеж и щхьэр течауэ жысӏэнур Думезил и дей ӏуэхум ӏуэху куэд хэлъщ. Япэрауэ, Джордж Думезил и гъащӏэм адыгэм и фӏыгъэр зэрихуаӏым. Адыгэр абы и еплъыкӏэр мыхуэдэщ. Ниги мыстым ӏэзэр сымаджэм кӏэлъыплъым и дей сыт хуэдизрэ фӏыуэ бгъэдыхьэми, сыт хуэдизрэ хуэсакъми, ар зэрыӏэзэр зэщхьэщокӏ, модрей зэрысымаджэр зэщхьэщокӏ. ӏэзэр сымаджэ хъуӏым. ӏэзэр езбы и ӏуэхуращ зигъэзащӏэр. Аращи, Джордж Думезил адыгэм апхуэдизрэ тепсэлъыхьами, адыгэм апхуэдизрэ телэжьыхьами, мыр езым и ӏуэхут, езым зэрихуэр адыгэ адыгэбзэр, адыгэ псом хуэмыдэу адыгэ нарт ӏуэрыӏуатэр фӏыуэ зригъэщӏэн, итӏанэ мы зригъэщӏам адыгэм дэ лъэпкъыу ди унафэр къытхуищӏу, дуней псом и пащхьэм зы псалъэ закъуэ жиӏэнрати, и щхьэр текауэ Думезил илъэс щэныкъуэкӏэ адыгэ нарт ӏуэрыӏуатэм телэжьыхьа иужь мыр жиӏат. Сыт хуэдизрэ адыгэхэр фӏыуэ слъагъуми, си ныбжьэгъуу щытахэми, адыгэм нарт ӏуэрыӏуатэм мастэ хуэдиз ӏыхьэ хэлъкъым, жиӏа. Мыбы техуауэ тхылъищ итха. Иджы мыр щӏэныгъэм, щӏэныгъэлӏым и дей, псом хуэмыдэу хуманитарный щӏэныгъэм и дей къэпхутэр щхьэхуэщ, теориер, еплъыкӏэр, парадигмэр, абы хуэбгъэкӏуэну философиер щхьэхуэщ. Дэ ди дей Джон Колоросэри апхуэдэщ, Джордж Думезилыр апхуэдэщ. Адыгэм зэрытелэжьыхьам папщӏэкӏэрэ, нарт ӏуэрыӏуатэм и гугъу ищӏам папщӏэкӏэрэ фӏыуэ долъагъу. Ди ныбжьэгъу хуэдэу, ди ӏуэрыӏуатэр, ди мифологиер дуней псом я пащхьэм ягъэува хуэдэу къытщохъу. Апхуэдэ пэтми, апхуэдэкъым. Мыр лэжьэныр нэгъуэщӏ, абы тралъхьа философиер, абы тралъхьа парадигмэр, абыкӏэ хуагъэкӏу. Мыдей къыщищтэу ди мифыр ӏуэрыӏуатэр абы хуихь щхьэхуэщ. Дэ адыгэм ахэм гу лъыттэкъым. Дэ адыгэр апхуэдэу интеллектуал еплъыкӏэ диӏэкъым. Зиӏэхэри утыку иткъым, утыку къыхагъэщкъым, ятхым езыр-езыру гу лъатэ тхьэусыхэу тӏэкӏуи. Аращи, мыр жытӏэн, Жорж Думезиль дэ женоцид къыдищӏылӏа. Сыткӏэ? Мифологиекӏэ. Урыс чарыр адыгэ хэкум зэрытеуам хуэдэу, ди хэкур зэрыкъищтам хуэдэу, цӏыхубэр зэрызэтриукӏам хуэдэу, Думезилри зейкӏ и жагъуэ имыщӏу дэ ди гумрэ ди псэмрэ дыдейуэ щыт. Илъэс минкӏэ къыдэгъуэгурыкӏуэу дыӏыгъа едзыгъуэкӏэ абы и едзыгъуэхэр дедаӏуэурэ дыкъэтэджа. Ди бынхэм едгъаджэурэ дыпсэуа нарт ӏуэрыӏуатэм техуауэ мыр жиӏа. Мастэ хуэдиз адыгэм я ӏыхьэ хэлъым къыджиӏа. Аращи, Жорж Думезиль езыр щӏэныгъэкӏэ дин лэжьакӏуэщ. Динымкӏэ профессорщ Мырзэ. Абы къикӏыу езым сщымыуэмэ бзэ щэщӏ ещӏ, бзэкӏэ хуабжьу лъэщщ. Индоевропей бзэхэр зэрыщыту ещӏэ. Адыгэбзэти, осетиныбзэти, сщӏэрэ, кавказыбзэхэми телэжьыхьа. Ауэ мо карьеристу зы ӏыхьэ хэлъщ. Ар щыщыпсэуам Америкэм щыпсэу цивилизационхэр нахуэ хъуат, майя, инка, ацтек. Апхуэдизу карьеристти, зы илъэсым кхъухьым итӏысхьэри лъатэри, Мексикэ кӏуэри, Мексикэм, Перу кӏуэри, абдеж щыӏэ индейцхэм, инкэхэм я бзэм, кечуа жаӏэ, инкэхэм я бзэм телэжьыхьа зы илъэс ныкъуэкӏэ, карьерист егъэлеяуэ. Аращи, адыгэ закъуэракъым абы телэжьыхьар. Ауэ дэ къыдищӏылӏа мыхъумыщӏагъэр инкэхэм ярищӏылӏакъым. Иджы мыбдежым дэ и философием сытепсэлъыхьыну. Мыбдеж сытепсэлъыхьынухэр сэ иджырэ къэс нарт ӏуэрыӏуатэм техуауэ сытепсэлъыхьар имыщӏэу, абы техуауэ утыку къислъхьа тхыдэ еплъыкӏэр имыщӏэу ди пащхьэ итхэр къыгурыӏуэнукъым. Ауэ аращи, кӏэщӏу сытепсэлъыхьыну. Ныджы дунейм гъащӏэр щыщидза махуэм щыщидзэу тхыдэр ӏыхьищу ягуэш. Мыр мы гуэшыкӏэр пасэрей Мысырхэм яейщ, Египтым яейщ, Манетхо зи цӏэ. Египтым Селевкос и тепщэгъуэм щыгъуэ щыпсэуа тхыдэтым ей, ауэ ари езыби Египт архивхэм къыхэплъурэ къигъуэта. Езыр Попс Ра жиӏа диным и лэжьакӏуэщ. Ар дуней псом и тхыдэр ӏыхьищу егуэш. Япэ ӏыхьэр нартхэм я ӏыхьэщ. ӏыхьэ жытӏэн ӏыхьэр литературэбзэ мыхъу, ӏыхьэр адыгэбзэщ нэхъыбэ. Япэ ӏыхьэр нартхэм я ӏыхьэщ. Етӏуанэрей ӏыхьэр лӏыхъужьхэм я ӏыхьэщ. Ещанэрей ӏыхьэр цӏыхухэм, фираунхэм я ӏыхьэщ. Мыр сытым епха? Мыр тепщэгъуэм епхащ. Ныджы сэ стха тхылъхэр еджэхэр ещӏэ, нартыр пасэрей мысырыбзэу мыхуэдэ зыгуэрщ. Хэкум, Кавказым псэуа тхьэпэлъытэхэм нарт жаӏэ. Хэку закъуэм, Кавказым псэу закъуэм щхьэкӏэ мысырхэр нарт жаӏэ. Ауэ нартхэр яхэту адрей тхьэпэлъытэхэм псом щхьэкӏэ нэтэр жаӏэ. Аращи, нарт псори хэту мысырхэм я тхьэпэлъытэм и цӏэр нэтэрщ. Нартыр хэкум ущыпсэумэ, Кавказым ущыпсэумэщ зэрыжаӏэр. Мыр езы Египтым и литературэм къыхощ. Икӏи ахэм я тепщэгъуэр псори хиубыдэр илъэс 10 000-рэ мин щитхурэ. 10 000 нэрэ нэхъыбэщ хиубыдэр. Ахэм я тепщэгъуэр иуха иужь лӏыхъужьхэм, лӏыхъужькӏэ дызэджэр и зы лъэныкъуэр нарту, я литературэбзэкӏэ жытӏэнщи, и зы лъэныкъуэр антропоморфикыу, и зы лъэныкъуэр цӏыхуу. Тумэ жытӏэн мыбы еплъыкӏэкӏэ. Тӏуми щымыщу, нэгъуэщӏ зы ӏыхьэу. Псалъэм папщӏэ, шумерхэм я дей Гылгамешыр лӏыхъужьщ, грекым я дей Геркулыр лӏыхъужьщ, Персеусыр лӏыхъужьщ. Ахэри илъэс мин зытхухкӏэ тепщэгъуэ ягъуэтри, ахэри дунейм щехыжым, тепщэгъуэр хэт къылъысар? Цӏыху цӏыкӏум. Цӏыху цӏыкӏум цӏыхухэм я пщыхэр, я фираунхэр тепщэгъуэ игъуэта. Мы гуэшыкӏэр дэ ди адыгэ нарт ӏуэрыӏуатэми фӏы дыдэу къыхощ. Дауэрэ къызэрыхэщыр Къанж и къуэ Щэуейра япэ цӏыхум хуэза нартыр. Цӏыху цӏыкӏур къищтэри и дамащхьэм трилъхьэри нарт хэкум ихьыжри нартхэр япэ цӏыхум зэхуэзар мис ара. Араси адыгэ нарт ӏуэрыӏуатэм мыхуэдэу зы пхэнжу бгъэдыхьэкӏэ иӏэщ. Псом хуэмыдэу Къэрэшей-Балъкъэрым нарт ӏуэрыӏуатэр зиӏысыр зэрыямыцӏыхум папщӏэкӏэрэ дэ нартхэм къытехъукӏащ жаӏэ. Апхуэдэ зыгуэр щыӏэщ, ар шыпсэщ. Нартым езыр зы лъэпкъщ. Земыщхьу ахэр псэууэ дунейм лӏыхъужьхэр дунейм къытехьэ, ахэм къыкӏэлъыкӏуэжу цӏыху лъэпкъыр дунейм къытехьэ жаӏэ. Мыр грекым и деж стандартщ, Мысырым и деж стандартщ, Шумерым и деж стандарт, дэни стандарт. Араси, уэ къуэпскӏэ нарт лъэпкъ псом укъыхэхъукӏыну ӏэмал уиӏэкъым. Ауэ грекым мыпхуэдэ зы хабзэ яӏэщ. Грекхэр псалъэм папщӏэ, Афинэ исхэр езыхэр Посейдон и щӏэблэу къалъытэ, Спартэм исхэр Геркул и щӏэблэу къалъытэ. Ауэ зы тхьэпэлъытэм, зы антропоморфикым и щӏэблэм зы лъэпкъращ къытехъукӏыр. Араси, мыхуэдэ жыпӏэмэ хъун, дэ Уэзырмэс драбынщ жыпӏэфын, е Сосрыкъуэ драбын, ауэ нартхэм драбынщ жыпӏэфынукъым. Мы еплъыкӏэр ящӏэм, яцӏыхум, классик Дарибын. литературэр умыцӏыхумэ, уэр-уэру укъовэ. Псалъэм папщӏэ, грекхэм я дей дэтхэнэ грек лъэпкъыр дэтхэнэ тхьэпэлъытэм еплъами, хуэгъэзами, ар нахуэщ, ящӏэ. Ар яцӏыхуми, ар дыхьэшхын гуэр. Араси, мыбдежым дей нартхэм, нэтэрхэм и тхыдэм, и гъащӏэм, и псэукӏэм, ахэр щыщыпсэуам уафэгум екӏуэкӏа ӏуэхугъуэхэм, дунейм къыщыхъуа зауэ-банэхэм тепсэлъыхь тхылъыр миф мэхъу. Мифологие. Тыркубзэкӏэ жытӏэнщи, митологие, митологи мэхъу. Лӏыхъужьхэм я гъащӏэм, я псэукӏэм, я зауэ-банэм, ахэр тепщэгъуэ щигъуэтам уафэгум техуа ӏуэхугъуэхэм тепсэлъыхь текстым легенд жаӏэ. Ахэм иужь къыкӏэлъыкӏуэу пщыхэм, пащтыхьхэм, фираунхэм тепсэлъыхьмэ, ари тхыдэ мэхъу. Араси, мы ӏыхьищу гуэша еплъыкӏэр уимыӏэу Думезиль дэ къыдищӏылӏа зэраныр ныги гу лъыптэнукъым, ныги къыбгурыӏуэнукъым, ныги упэлъэщынукъым. Ныги Думезиль индоевропеист, индоевропеизмэм и лъабжьэр зыгъэтӏылъа гупсысакӏуэщ, хуабжьу лъэщщ, техникэу бзэ щэщӏ ещӏэ. Я гъащӏэр хузэфӏэкӏыныгъэ иӏэу, щӏэныгъэ иӏэу, индоевропеизмэм и лъабжьэр зигъэтӏылъын щхьэкӏэ зэрихуа журтхэми хуабжьу зэныкъуэкъуахэщ, фашист жаӏэу. Къыбгурыӏуа? Журтхэмрэ Жорж Дюмезилрэ зэныкъуэкъу я зэхуаку дэлъщ, ари дэ тщӏэм тцӏыхум. Ауэ француз къэралыгъуэр абы и хузэфӏэкӏыныгъэм Абы и щӏэныгъэм мыст ящӏри, индоевропей къудамэр ӏуахри, ар тхьэмадэу ягъува. Ар итӏанэ Истамбул къакӏуэри, Истамбул Анадолу Araştırmalar Enstitüsü, Истамбул Анадолу Анадолэ къэхутэныгъэ институтым тхьэмадэу ува. Къакӏуэри, мыдей индоевропей лъэпкъ осетин къыщимыгъуэтым, убыххэм бгъэдыхьэри, Убыххэм техуауэ лэжьыгъэшхуэ иргъэкӏуэкӏа. Мо тӏэкӏуи адыгэбзэм Сымхьэ Орхан Алпаслан и гъусэу, Нами Ток и гъусэу зыгуэрхэр итха. Ауэ мыбы Тыркум абы щыгъуэ Къэбэрдейр, Адыгейр, Шапсыгъыр, Абзэхыр, Бжьэдыгъур, Кӏэмыргуейр, дэтхэнэ адыгэ лъэпкъри езым и анэдэлъхубзэкӏэ псэут. Псори нарт ӏуэрыӏуатэ вариантыр минкӏэ яӏэт, зы едзыгъуэ зэхуихьэсу итхакъым. Нартым техуауэ. Мыр зы. Етӏуанэрауэ, етӏуанэрауэ. Езыр Думэзил абы зиӏисыр къыгурыӏуэри, блэкӏа тхьэмахуэм дытепсэлъыхьа тхылъыр итха лъэшу. Зикӏ и цӏэр жимыӏэу, ауэ лъэшу. Губзыгъэт. Ауэ Думэзилрэ зэныкъуэкъуар абы и еплъыкӏэм пэрыуэу лэжьыгъэ езыгъэкӏуэкӏар Хьэдэгъэлӏ Аскэр закъуэрат. Аскэр езыр томилу нарт ӏуэрыӏуатэр диалект псомкӏэ утыку ирилъхьа, ари фэеплъу Думэзил хуригъэхьа. Мыр дощӏэ псори. Нтӏэ абы пэгъуэкӏыу Думэзил сыт къыжиӏар? Ар иджы зыми зэхэтхам. Абы пэгъуэкӏыу Думэзил жиӏар пщӏэрэ? Си ныбжьэгъуфӏ Хьэдэгъэлӏ Аскэр и лэжьыгъэр хуабжьу сигу ирихьа. Хуабжьу лъэщщ, ауэ. Иджыри жызоӏэ. Мастэ хуэдиз фи ӏыхьэ хэлъым фэ адыгэхэм нарт ӏуэрыӏуатэм жиӏа. Пэгъуэкӏыу жэуапи къритар мыра. Иджы мыр нтӏэ модрейр Европэм епхат, дуней псом щызекӏуэт, Хьэдэгъэлӏ Аскэр советик блок щыӏэти, ари тӏысри, ар и жагъуэ хъури зы тхылъ итха. Этногенезизм нартым и мыстым техуауэ. Ар урысыбзэу щыӏэт секун. Емынэрэ талорэ зыгуэрым, ауэ езыби и щӏэныгъэр зэрынэскӏэ, зэрыхузэфӏэкӏкӏэ адыгэм и теориер еплъыкӏэр утыку ирилъхьа, нобэ хъуауэ ар тыркубзэкӏэ пащхьэ ит деджаӏым. А псалъэмакъым дыщыгъуазэӏым дэ хэхэсым ис адыгэр. Хьэдэгъэлӏ Аскэррэ Шортэн Аскэрбий и зэныкъуэкъур тщӏэӏым тцӏыхукъым, ауэ сытми Хьэдэгъэлӏ Аскэр минрэ нартым телэжьыхьами, Совет къэралыгъуэм и блокым и блынджабэм адэкӏэ щыӏэти, псэути, дуней псом и пащхьэм нартыр изылъхьар Думэзилрэ зы ӏыхьэ хэлъкъым, жиӏа нарт ӏуэрыӏуатэр осетиным ейщ, ауэ мыбдежым зы хьилагъэ къигупсыса Думэзил. Иджы Думэзил мы сэ и гугъу сщӏа миф лъэхъэнэ, легенд лъэхъэнэ, тхыдэ лъэхъэнэр фӏы дыдэу ар умыщӏэу аӏыгъым. Мыр апхуэдиз лъэщщ езыр. Аращи, адыгэ нарт ӏуэрыӏуатэр мифщ. Ауэ осетин нарт ӏуэрыӏуатэр легенд жиӏа Хьэдэгъэлӏ Шортэн Аскэр Думэзил. Сыт щхьэкӏэ пщӏэрэ? Мыбы щхьэкӏэ. Легендыр лӏыхъужьхэм щыщедз. Лӏыхъужьхэм иужь цӏыхухэр дунейм къытохьэ, ара? Иджы еплъ. Осетиным и тхыдэр мыхуэдэ еп зэрепх Думэзил. Осетиныр, Аланыр, Искитыр, Herkülür. Herkülür, Herkülür и абы и стереотипхэр Грекым, Геродотым и тхылъым къыхощ, Геркул и тхыдэр Грекым и тхыдэм къыхощ. Искитам я адэр, я къуэпсыр къыщежьар Геркулращ. Геркул. Дэ Геркулыр ди нарт ӏуэрыӏуатэм нарт Ашэмэз жыдоӏэри дощӏэ, доцӏыху ар зиӏисыр, дымыцӏыхураӏым. Ауэ нарт Думэзил абы зикӏ и гугъу ищӏым. Мыр зы. Етӏуанэрауэ, мыр Грекым и Геркулрэ пэтми, Искитам езым абы зы цӏэ фӏащт, ауэ ар утыку иткъым. Искитар езыхэм я легендкӏэ къуэпсищ мэхъу, конфедерасионщ. Геркул Гераклес жытӏэн, дуней псор зэпэхъурейуэ къикӏухьа. Кавказым Искит хэкум къыщыкӏуэм абдей зы цӏыхубзыр къишэри бынищ къилъхуа. Аращи, а бынищым лъэпкъищ дунейм къытехьа, а лъэпкъищри Искит лъэпкъ хъуа. Мыр легенд, лъапсэ легенд. Нтӏэ, Искитам къытехъукӏар Аланрэ, Аланым къытехъукӏар Осетинра. Арамэ, лӏыхъужь ӏыхьэрэ тхыдэ ӏыхьэр зыр зым зрепхри, Феуэ пшынауэ жари осетиным ирет нарт ӏуэрыӏуатэр. Ауэ Думэзил зигъэпщкӏуар мыра. Нарт ӏуэрыӏуатэм лӏыхъужьхэр къыхэщкъым. Искитыр къыхэщкъым, аланыр къыхэщкъым. Мыр зы. Етӏуанэрауэ, миф ӏыхьэм зикӏ тепсэлъыхькъым. Сыт щхьэкӏэ? И ӏуэхум къекӏуми, абы щхьэкӏэ. Ныджы, япэрауэ, осетинхэр лъэпкъкӏэ искитхэм епхакъым, осетинхэр лъэпкъкӏэ Иран епхащ. Мыр зы. Етӏуанэрауэ, Иранымрэ Искитымрэ зэбийщ. Ещанэрауэ, Иран и мифри диӏэщ, легендэри диӏэщ, тхыдэри диӏэщ. Осетиныр Иран лъэпкъыу зэрыщыт пэтми, я мифри зэтехуэкъым, я легендэри зэтехуэкъым, я тхыдэри зэтехуэкъым. Оригиналу осетиным миф иӏауэ щытатэм, легенд иӏауэ щытатэм, Иран и Авестам, Иран и Худайнамэм, Иран и Шехнамэм я миф тхылъхьэра, я легенд тхылъхьэра зэтехуэн хуейт. Ауэ езыхэр Иран лъэпкъыу щыт пэтми, Ираным къикӏри хэкум къакӏуэри, Адыгэм и нарт ӏуэрыӏуатэр къацӏыхури, езыби ейр ящыгъупщэжри, Думэзил мыбы и гугъу ещӏым. Осетиныр Иран лъэпкъщ, искит лъэпкъым. Искитымрэ Иранымрэ зэбийщ, зэзэуахэщ. Ираныр Перс империер искит лъэпкъым теуа, искитхэр нэхъыбэр зэтраукӏа иранхэм. Осетинхэр ахэм щыщ, искитхэм щыщкъым. Ауэ щыхъукӏэ искитри индоевропейщ, Иранри индоевропейски, хуеймэ Ираным хуэпхьын, хуеймэ искитым къэпхьыжынси, узыхуейр дэнэ ар, хэт ар дэнэ щищӏэнур? Мыбдежым дей мыр жыӏэпхъэщ. Думэзил миф ӏыхьэм зэикӏ тепсэлъыхькъым. Ауэ адыгэ нарт ӏуэрыӏуатэр миф легендкъым. Легенду щытатэм, легенду щытатэм. Нарт къэс я анэр нарту, я адэр цӏыхуу къыхэкӏынут. Мыр Думэзил и дейми зэщхьэщыкӏым, дэ ди дейми зэщхьэщыкӏым. Лӏыхъужьыр, лӏыхъужь жыхуэпӏар kahraman soyları. Абы итхыр пеласгхэр, грекхэр ятхащ. Гесиодос лӏыхъужь ӏыхьэм и тхылъыр итха. Лӏыхъужьхэр дощӏэ, доцӏыху. Араси, нартхэм Сосрыкъуи, Бадынокъуи, Ашэмэзи псори, я анэри я адэри нартщ. Я анэр я адэр нарту щытмэ, сэ уэ абы лӏыхъужь жыпӏэфынкъым. Лӏыхъужьри цӏыхухэм уепхыну ухуиткъым. Мыр зы. Етӏуанэрауэ, нарт ӏуэрыӏуатэм езым и щхьэр течауэ итщ цӏыхухэр нартхэм и кӏуэдыжыгъуэм и дей дунейм къытехьэжауэ, нартхэри чынтхэм и испихэм и кӏуэдыжыгъуэм и дей дунейм къытехьэжауэ. Араси, щӏэблэхэр дунейм къытохьэ, тепщэгъуэ ягъуэт. Тӏанэ дэхуэхыжри мэкӏуэдыж, щӏэблэ псэукӏэ гуэр зиӏэ зэмыщхь зыгуэр дунейм къытохьэ. Псалъэм папщӏэ, нартхэр щыщыпсэуар испихэм тепщэгъуэр иухыным нэсат, мащӏэ хъуахэт. Иныжьхэри апхуэдэт. Ахэм я тепщэгъуэр иухри, нартхэр дунейм къытехьа, зыкъом ягъэхъа илъэс мин ӏэджэкӏэ. Ахэм и кӏэухым дей цӏыхухэр дунейм къытехьа. О, мы мы лъэпкъыр дунейм къытехьэжамэ, дэ ди кӏуэдыжыгъэщ, жызыӏэр нарт Щауейрэ илъэгъуащ. Мыр Думэзил и щыуагъэращ. Нтӏэ, Думэзил фӏы дыдэу ищӏэт мифыр, миф ӏыхьэр, лӏыхъужь ӏыхьэр, тхыдэр, ауэ и ӏуэхум къекӏутэкъым. Мыр зы. Етӏуанэрауэ, нэхъ проблемышхуэ гуэр щыӏэщ Думэзил и лэжьыгъэм и дей. Дэ къэдгъуэтауэ, ныджы къэс зыми гу лъимытауэ. Иджы мы тхылъыр, мы тхылъитӏыр уэзгъэлъагъун аргуэру мам сытепсэлъыхьын. Ныджы Думэзил зэрыжиӏамкӏэ, осетинхэр иран лъэпкъщ, ауэ искитхэм хуихьа гурыӏуэгъуэщ проблем. Ауэ тхылъи щитха, мобдей Тыркуми Yapı Kredi Yayınları банкышхуэм къыдигъэкӏауэ мифымрэ тхыдэмрэ жиӏэу. Мит, тарих, bellek-ра и цӏэр. Тхылъыщ къыдигъэкӏа езби езби еплъыкӏэр, езби парадигмэр, езби философиер тхыдэ мифым техуауэ утыку ирилъхьэу уей-уей жиӏэурэ илъэс щэкӏэ мифым телэжьыхьа иужь и еплъыкӏэр утыку ирелъхьэ. Абдей долъагъу. Иджы хьинд кӏэщӏу сытепсэлъыхьынущ. Хьинд лъэпкъым хьинд лъэпкъым тхылъу мифу тӏу яӏэщ. Рамаянэмрэ Махабхаратэмрэ. Ныджы Махабхаратэр хуабжьу ину зы легенд. Псор зытехуар лӏыхъужьхэращ. Ныджы лӏыхъужьхэм техуауэ, техуамэ ар сыт мэхъу? Легенд мэхъу, ара? Гурыӏуэгъуэщ. Зэрылӏыхъужьыр дэнэ щытцӏыхурэ мыхуэдэ? Абдей тепщэгъуэ зиӏэ пащтыхьэм псори зы лъэныкъуэкӏэ и адэр тхьэпэлъытэ хуэдэу, тхьэ хуэдэу, я анэр цӏыху лъэпкъыу. Къыщалъхуар лӏыхъужь мэхъу. Абы тепсэлъыхь текстри легенд мэхъу. Иджы Махабхаратэм ит едзыгъуэхэр нарт ӏуэрыӏуатэм системэкӏэ къыхэщ зыгуэрхэр щыӏэщ. Махабхаратэм нарт ӏуэрыӏуатэм мыбыкӏэ ещхь. Сет и къуэ, Сетым и къуэхэр нарту. Ахэр щыщыпсэуам щызекӏуа зауэшхуэхэр Махабхаратэм ещхьыркъабзэщ. Араси, псалъэм папщӏэ, дэ дыщыцӏыкӏум адыгэбзэу бажэмрэ афэ джанэмрэ жаӏэу шыпсэ къыджаӏэт. Псалъэм папщӏэ, Ашэмэз техуа едзыгъуэ гуэрхэр Махабхаратэм къыхощ. Араси, мыбы гу лъита Думезил. Махабхаратэм кууэ телэжьыхьа, абы иту осетин нарт ӏуэрыӏуатэм, адыгэ нарт ӏуэрыӏуатэм зэрыещхькӏэрэ, зэрызэщхьу зыгуэрхэр къигъуэтмэ, ар утыку ирилъхьэу, кууэ зы еплъыкӏэ иупса. Ауэ мыбдей проблемышхуэ ди пащхьэ итщ. Абдей мыбы япэ зэныкъуэкъуар Бер Хикметра. Абы üç işlev ideolojisi, üç идеология, дауэ жытӏэн абы? Ар зэдзэкӏын Işlev адыгэбзэкӏэ. Üç, дауэ жыпӏэнур? Щы еплъыкӏэ гъэпсыкӏэ гъэпсыкӏи гъэпсыкӏищ жыпӏэфынщ. А, жыпӏэфын. Üç işlev ideolojisi. Адыгэбзэр къызэралъхурэ адыгэбзэ зыщӏэхэр зэридзэкӏынси ятхынхэщ мыбдей ди пащхьэ итхэм мыбы и лъабжьэм. Араси зыгуэр ещхьу зыгуэрхэр къигъуэтри, о, Аллахь, Аллахь, осетинми üç işlev идеологие лэжьэкӏэ щы итщ, еплъыкӏэ щы итщ жиӏэу, мыр Индми хуихьу, абыи мыхуэдэ щыӏэщ жиӏэу, мыр индоевропей легендым и стандарт жиӏэу, адыгэбзэ зыкӏи иткъым мыр жиӏэу, адыгэ нарт ӏуэрыӏуатэм. Ныджы телэжьыхьа иужь адыгэ нарт ӏуэрыӏуатэр егъэкъуаншэ. Сыткӏэ? Япэрауэ. Езыр дин лэжьакӏуэщ жытӏатэӏэ щыщӏидзэм. Адыгэ нарт ӏуэрыӏуатэм образ тхьэпэлъытэ зыкъом итщ псалъэм папщӏэ, мэзытхьэ жыпӏэн, зауэтхьэ жытӏэн, псатхьэ жыпӏэн, цӏыхубз. Ауэ мыр иткъым. Шейтӏаныр адыгэ тхыдэм, адыгэ культурэм, нарт ӏуэрыӏуатэм иткъым. Шейтӏаным адыгэбзэкӏэ пэгъуэкӏын псалъэ диӏэкъым. Шейтӏаныр нарт ӏуэрыӏуатэм зыгуэркӏэ къыхэщкъым. Ауэ езыр дин лэжьакӏуэщи, шейтӏан имылъагъумэ и фӏэщ хъукъым пщӏэрэ. Ӏэмал имыӏэу ӏуэрыӏуатэ, ӏуэрыӏуатэри тӏэкӏу дин мэхъу, а мифри. Дэнэ мыхэм я шейтӏаныр жеӏэри. Ауэ осетинхэм я нарт ӏуэрыӏуатэм шейтӏаныфэ зиӏэ зыгуэр щыӏэщ, Сырдон. Абыкӏэ дегъэкъуаншэ. Осетинхэм я ӏуэрыӏуатэм шейтӏан образ хэлъщ, адыгэ нарт ӏуэрыӏуатэм иткъым жиӏэу, ар езым и дей къуаншагъэщ. Ауэ шейтӏаныр япэ дунейм къызэрытехьар Мысырра, Египтрэ, Египтым Сетыр шейтӏанрэ, ар абы къикӏри Иран кӏуа, Ираным абы техуауэ зыкъом етхэ, абы къикӏри дэни кӏуа. Ауэ Мысыр Египтым и цивилизационым нэрэ уи ныбжь инмэ, нэхъ ныбжь уиӏэмэ, Уи мифым шейтӏан образыр къыхэщынукъым. Ар къэзыгупсысар Мысырра. Мыр еплъыфым, мыр жиӏэфым, уэ мыхэм я ӏуэрыӏуатэм мифым шейтӏан иткъым, мыхэм я ӏуэрыӏуатэр ахуэдизрэ лъэщщ. Жиӏэнущи, ар жимыӏэу ди ӏуэрыӏуатэм шейтӏаныр зэримытым щхьэкӏэ дегъэкъуаншэ, ауэ осетинхэм яей шейтӏаныр хэт? Сыт щхьэкӏэ езыр чыристанщ. Чыристаным и дей Тхьэм и пащхьэм шейтӏаныр къаруушхуэ. Псалъэм папщӏэ, муслъымэн диным и дей шейтӏаныр цӏыкӏунитӏэщ, Алыхьыр хузэфӏэкӏыныгъэшхуэ иӏэщ. Ауэ чыристаным и дей зыр зым къарукӏэ тӏэкӏу текӏуэ хуэдэ, шейтӏаныр нэхъ хузэфӏэкӏыныгъэшхуэ иӏэщи, мори чыристан дин лэжьакӏуэщи, йоплъри адыгэ нарт ӏуэрыӏуатэм мыхэм шейтӏан фэри образ хэткъым, мыр зым щыщкъым жеӏэри, абыкӏэ дегъэкъуаншэ. Ауэ мыбдежым дей мыр жысӏэн. Нтӏанэ işlevselыр мыращ, Селчук. Зэгъэдзэкӏэ жи, зэгъэдзэкӏыкӏэ, зэгъэдзэкӏыкӏищ, зэгъэдзэкӏын, зэгъэдзэкӏын, нтӏэ, зэгъэдзэкӏыкӏищ жыпӏэфынщ. Хъарзынэщ. Мис гуп абдей ди пащхьэ итхэр дэр нэрэ нэхъ адыгэбзэ ящӏэри хъарзынэу къыддэӏэпыкъуахэр. Апхуэдэу зэгъэд сытми, апхуэдэ щиӏэщ. Зауэлӏ, поп, сэ сщӏэрэ, щӏэныгъэлӏ щытэн. Мы щыр дэ ди дей стандартщ жиӏэу, индоевропейм и мифым, легендэм стандартщ шыр. Гъэщӏэгъуэн пэж дыдэу осетинхэм я нарт ӏуэрыӏуатэм нарт хэкур ӏыхьищ мэхъу. Къыбгурыӏуа? Махабхаратэми ар итщ, шым техуауэ зыкъом зыкъом яӏэщ. Ар стандарт, ар гурыӏуэгъуэщ. Ауэ ар нарт осетин нарт легендымрэ Махабхаратэр ебгъэщхьмэ къыхощ. Гурыӏуэгъуэщ. Ипэми жысӏа искитхэр щӏэблищэм къытехъукӏащ со. Геркул. Шыр зыгуэркӏэ ахэм я и дей Ауэ абы емынэрэ талорэ зыри иткъым. Ауэ мыбдежым дей шыр дэ дэтхэнэ мыстми плъагъуфынущ. Чыристаным я диными шыр теслъысыр къыхощ. Мысырым я мифми ӏуэрыӏуатэми Исис, Осирис, Хорусыр къыхощ. Къыбгурыӏуа? Аращи, мыбдежым дей, мыбдежым дей хуабжьу мыст емынэрэ талорэ зыри иткъым абы стандарту. Ауэ нэхъ гъэщӏэгъуэнур мыра. Иджы Джордж Думезил дауэрэ щылажьэми Рамаянэм хьиндхэм ӏуэрыӏуатэ етӏуанэм зэикӏ и гугъу ищӏкъым. Псори Махабхаратхэм хуехь. Мыр хуабжьу гъэщӏэгъуэн. Рамаянэри фӏы дыдэу ещӏэ. Итӏанэ Рамаянэр Махабхаратхэм нэрэ минрэ нэхъ пасэщ, нэхъ оригинал. И гугъу зэримыщӏым и щхьэусыгъуэр зыкъомкӏэ сэ къызгурыӏуакъым. Итӏанэ къэсхутэм къэсхутэурэ мыр къэзгъуэта. Иджы мыстым мыбы Рамаянэм сытепсэлъыхьащ сэ. Рамаянэм ит едзыгъуэр Нарт Уэзырмэс и гъащӏэра. Уэзырмэс Сэтэнейр къишам иужь абы тепсэлъыхь ӏыхьэмрэ чынтхэр я нэгъуэщӏ вариантымкӏэ испыхэр Нарт Хэкум теуэу Сэтэнейр къыщагъэкӏуэсам щыгъуэ. А абы техуа ӏыхьэр хьиндхэм Рамаянэм итщ. Дауэ къыпщыхъурэ? Иджы зы PDF пхуэзгъэхьауэ щыта, абы япэрей ӏыхьэр ӏупхыфын. PDF-р ӏутхыфын. Нарт къызӏух си къуэш. Нтӏэ. Мыр япэ едзыгъуэра. Иджы мыбдежым таблицэм дгъува сэмэгум Рамаянэм и ӏыхьэр итщ, ижьым Уэзырмэс и ӏыхьэр итщ. Япэрауэ, Рамэм папщӏэ дэ Уэзырмэс жыдоӏэ, дэ Уэзырмэс едзыджэм хьиндхэм Рама жаӏэ. Уэзырмэс и щхьэгъусэр Сэтэнейщ, Рамэ и щхьэгъусэр Ситащ. Зыр Сэтэней, адрейр Ситэ. Мыбы зыкъом ягъахъэ жаӏэ зыгуэр Думэзил сымэ ауэ. Думэзил Рамаянэм зэикӏ и гугъу ищӏкъым, зыгуэр егъэпщкӏу. И щхьэр текауэ зыгуэр егъэпщкӏу. Абы игъэпщкӏуу и гугъу имыщӏыр сэ тхылъу сытха. Lost book жытӏа, тхылъ кӏуэдыжа. Ныджы сэмэгум итыр фолъагъу, ижьым итыр фолъагъу. Сэтэней къыщалъхуар щӏыгура. Щӏым къыхэхъукӏащ Сэтэней. Езыр-езыру. Зы варианткӏэ. Адрей варианткӏэ Сэтэней и анэр Мыгъэзэш, ар малӏэ, лӏа иужь дунейм къытохьэ. Ситари Рамаянэм и щхьэгъусэ, ари щӏым къыхэхъукӏащ. Абы и анэр щӏыра къыщалъхуа щӏыкӏэр. И лӏыхъужьхэм я щхьэгъусэхэм дунейм къытехьа щӏыкӏэр. И кӏэухым и дей Сэтэнейр мэкӏуэд, мэбзэх, Ситари мэкӏуэд, мэбзэх. Тӏури мэкӏуэдыпэ. Иджы къыщалъхуамрэ кӏуэдыпам и зэхуаку щызекӏуа я гъащӏэхэр. Псори зэтохуэ. Зэрыз-зэрызу жызоӏэ ныджы. Рамэ и хэкур ебгынри мэзым макӏуэ, мэзым щопсэу. Уэзырмэс и хэкур ебгыныжри мэзым макӏуэ, мэзым щопсэу. Рамэ и къуэш иӏэщ, Уэзырмэси тӏолъхуанэщ. Рамэ и къуэшыр мэзым макӏуэ, Рамаянэ, къэгъэзэж уи хэкум жеӏэр, мыраӏым адрейр, ещанэрейр. Ныджы, Уэзырмэс и къуэшри ис, имыс жаӏэ ар. Исыр Уэзырмэс, имысыр и къуэшра. Мэзым макӏуэ, уи хэкум къегъэзэж жеӏэри, Рамэри и хэкум къигъэзэжӏым, Уэзырмэсри и хэкум къигъэзэжӏым. Дауэ къыпщыхъурэ? Абы иужь Рамэ и щхьэгъусэр Ситаси, Ахэм я бийхэр, ракшасэхэр къокӏуэри, тоуэри Ситэр ягъэкӏуасэ. Нартхэм я бийр Чынтараси, тоуэри Сэтэнейр ягъэкӏуасэ. Рамэ дзэ зэгъэпэщри бийм и хэкум тоуэ, Уэзырмэсыр дзэ зэгъэпэщри бийм и хэкум тоуэ. Иджы мыр сэр-сэру къэзгупсысауэ зыгуэрым. Зыр адыгэ нарт ӏуэрыӏуатэм итщ, адрейр Рамаянэм итщ. Араси, Рамэ и бийри псым и адрыщӏым щопсэу, Уэзырмэс и бийри псым и адрыщӏым щопсэу. Абы макӏуэ. Рамэри зауэмкӏэ токӏуэ, Уэзырмэсри зауэмкӏэ токӏуэ. Зыр ракшасэхэм я пащтыхьыр еукӏ, модрейр чынтхэм я пащтыхьыр жьакӏэжьыр еукӏ. Тӏури и щхьэгъусэр кърегъэл. И кӏэухым и дей Ситари мэкӏуэд, мэбзэх, Сэтэнейри мэкӏуэд, мэбзэх. Ара Сэтэнейр кӏуэдыпа лӏаӏым, зэрылӏа щӏыкӏэр тцӏыхукъым. Ар Лъэпщ и къуэр Дзэхужь Сэтэней и жагъуэ ищӏати, дэ абы адэкӏэ уи гупсысэр зетхьэнукъым, морынукъым, мырынукъым жиӏати, Сэтэней и жагъуэ хъури дэкӏри кӏуэжри, кӏуэдыпа. Къагъуэтыфаӏым. Адииху, Дахэнагъуэ, псори хъуэхъу жаӏэу, псори хъуэхъу жаӏэу Сэтэнейр къалъыхъуа, ауэ къагъуэтыфахэӏым. Араси мыбдежым дей. Уэзырмэсрэ Сэтэней и тхыдэмрэ Рамаянэмрэ Рамэмрэ Ситэ и тхыдэр. Мыхуэдиз ещхьыркъабзэси. Ар нахуэщ, ара? Едзыгъуэу, ӏыхьэ-ӏыхьэу мис фи пащхьэ согъэув. Сэ япэ седжам гу лъыстаси, и гъащӏэр нарт ӏуэрыӏуатэмрэ Рамаянэм езыта Думэзил мыбы гу лъимытаура? Мыбы ӏэмал иӏэура? Хьэуэ. Иджы адыгэм Адыгэм бажэмрэ афэ дыщэ афэ джанэмрэ, афэ джанэмрэ, афэ джанэ жыдоӏэ, дэри ди бзэр мыстым текӏуа литературэбзэм, афэ джанэ. Бажэмрэ афэ джанэмрэ жыхуиӏа шыпсэр дэ дощӏэ. Адыгэбзэкӏэ дощӏэ. Узун-Яйлэ ар зэхимыхауэ, илъэс тӏощӏ ипэ зэхимыхауэ зыри сабий щыӏэу си гугъэм. Ар къигъуэтри, осетиным и нарт ӏуэрыӏуатэм. Ыхьы, мыр Махабхаратэми итси, мыр мыр зыр зым ещхьыркъабзэщ, мор мыр. Уэ мы цӏыкӏур, мы цӏыкӏурэ, а обра, а джанэ дыщэ образыр, а темэ цӏыкӏум гу лъызыта щӏэныгъэлӏым мы темэшхуэм гу лъимытэну ӏэмал иӏэкъым. Сыт щхьэкӏэ? Рамаянэр ди пащхьэ ит и гъащӏэр, Уэзырмэсыр ди пащхьэ ит и гъащӏэр. Нтӏэ мыбы сыт зи гугъу имыщӏыр? Зыкъомрэ сегупсысам. Дауэ, мыр индоевропейст. И щхьэ текауэ мыр жиӏэфынут. Мис, Адыгэм ейуэ Нарт Уэзырмэс и гъащӏэр Рамаянэ Хиндым я легендышхуэм епха, псори къытехъукӏар индоевропейхэр жиӏэфынут ар. Жиӏакъым, сыт щхьэкӏэ? Мыбы щхьэкӏэ. Уэзырмэс техуауэ, Ситэ Сэтэнейм техуауэ мы темэр осетин нарт ӏуэрыӏуатэм иткъым. Къилэжьар осетиным хуихьыфынутэкъыми, игъэпщкӏуа. Плъагъурэ бзаджагъэр? Губзыгъэ, губзыгъэу бзаджэ жыхуиӏар Думезилра? Пцӏы зэпэзэш, мыр пцӏы зэпэзэшщ. Мыджы сэ апхуэдизрэ идеологиекӏэ индоевропейзмкӏэ и нэр игъэуфӏыцӏати, мы тӏэкӏур адыгэм зыгуэркӏэ къищхьэпэнщ жиӏэри утыку ирилъхьакъым. Иджы псори ди пащхьэ итщ адыгэбзэ зыцӏыхухэр. Нарт Уэзырмэс Сэтэней, Чынтэр Сэтэнейр ягъэкӏуэсамрэ Сэтэней и ӏыхьэмрэ Уэзырмэс и ӏыхьэр феджи, итӏанэ Рамаянэр феджэ, мис. ӏыхьэ-ӏыхьэу ислъхьа инглызыбзэм итщ ар. Сэр-сэру къэзгупсысауэ зыгуэрым дуней псом и пащхьэм итщ. Аращи, Думезил дэ къыдищӏыла зэраныр, мис мыра, пэжыр факту дуней псом и пащхьэм игъэувыфыныр игъэуваӏым, философиекӏэ миф ӏыхьэр, лӏыхъужь ӏыхьэр, тхыдэ ӏыхьэр и щхьэр текауэ стандартс мыр, мыр стандартс тӏэкӏу мифологие зэджэ зрагъаджэ псоми. Мыр япэ зрагъаджэр Гесиодос и тхылъра, Мането и тхылъраси, мыр уэрамым щызекӏуэ цӏыхум и ӏуэхукъым, ауэ мыр мыхуэдэ ирагъаджэ, умыщӏэну, умыцӏыхуну ӏэмал уиӏэкъым еплъыкӏэхэр. Ауэ миф лъэхъэнэр ӏэщӏыб ещӏ, легендэмкӏэ мыстым хуехь. Искит же, алан же, ари осетиным хьэуэ хуэдэкъым. ӏуэхур мыра и щхьэр текауэ. Нартыр сыт щыгъуи адыгэм ейщ, нартыр сыт щыгъуи адыгэм ейуэ щыта, иран лъэпкъхэр щыщу осетиныр ахэм езби и лъэпкъышхуэм пикӏыжу хэкум къакӏуэри адыгэм и тепщэгъуэм, адыгэм и культурэшхуэм езби и ӏыхьэр къыхихри, езби индоевропей уэрэд жыӏэкӏэм ар хилъхьэри, мо тхьэв и пщэм хуэдэу мыхуэдэ зыгуэр дунейм къытехьа. Тӏанэ, сэ зи техникэу мыстам сеплъым, нартхэм и цӏэхэр адыгэбзэурэ, осетин мыр тхьэмыщкӏагъэ, ар абы дыхуэныкъуэкъым. Дей, езы Хьиндым и Рамаянэм Уей, уей, жезгъэӏа. Рамэр апхуэдизрэ лъэщси, апхуэдизрэ Хьиндым и лъабжьэси, цӏыху прототипс. Ноби, дыгъуаси Хьиндым и Рамэр цӏыху гъэщӏэгъуэн, цӏыху идеал цӏыхур Рамэращ. Мыбы къикӏыр Уэзырмэсра. Апхуэдизрэ Хьиндым и цивилизационым и лъабжьэм Рамэр стереотипи илъщ. Къыбгурыӏуа? Ауэ, ауэ Думезил мыбы гу лъимытэну ӏэмал иӏэтэкъым. Зигъэпщкӏуа. Сыт щхьэкӏэ? Адыгэм зы фӏыгъэ къылъысынути. Сыт щхьэкӏэ? Осетиным зыгуэр къылъигъэсынутэкъыми. Мыр тхьэмыщкӏагъэщ. Мыр мис мыбдежым дей индоевропеизмэм ухуэсакъын хуей. Зыгуэр адыгэбзэм телэжьыхьмэ, зыгуэр адыгэм и гугъу ищӏмэ, зыгуэр адыгэр морас, мырас жиӏамэ, абы къикӏкъым фӏыуэ дыкъилъагъур. Мыбы дыпыкӏыжын хуей. Мы индоевропеизмэм хуабжьу дыхуэсакъын хуей. Иджырэ къэс мыбы зыми гу лъитаӏым, хэхэсым илъэс щэныкъуэкӏэ Думезилыр мор жаӏэ, мыр жаӏэ, ауэ дуней псом мис ныги инглызыбзэу лъыхъуэи еплъ. Адыгэ нарт ӏуэрыӏуатэр инглызыбзэм зэрадзэкӏаӏым утыку иткъым, адыгэ ӏуэрыӏуатэ жиӏэу зыгуэр утыку иткъым. Нарт ӏуэрыӏуатэ жыпӏэмэ, осетин легендэр сыт щхьэкӏэ, ар Думезил дуней псом и пащхьэм игъэуваси абы щхьэкӏэ. Къыбгурыӏуа? Дэ къуажэдэсу дыкъэнэжа, дэ зымы щымыщ дащӏа, дэ диӏэ псор къыттрахыжа. Фӏэфӏыр я ӏуэхум хуэкӏуэр осетиным ирата, мыхуэдиз лъэшу дуней псом и пащхьэм ягъэувыфынхэр ягъэпщкӏуа, дэри дыщотхъу, мыр уей гугъу ещӏым жыдоӏэ, Думезилыр моращ жыдоӏэ, Колороссэр мыращ жыдоӏэ. Ар ахуэдэ. Ныги Колороссэ жыпӏаси, Колороссэм нарт нарт Сагас жи. Лӏо нарт Сагас щӏыжиӏар? Иджы сэ илъэс пщыкӏутху лъандэрэ нартым сытолэжьыхь. Си лэжьыгъэр сыухыху Думезилми сыхэплъаӏым, Колороссэми сыхэплъаӏым. Сыт щхьэкӏэ? Мыр априориуэ псом ипэкӏэ гу лъыстат. Думезилми Колороссэми адыгэ еплъыкӏэ яӏэкъым. Аращ сеплъаӏым. Си лэжьыгъэр сухри, нэхъ езгъэлъапӏэр Думезилрати, сыхэплъри, мис къэзгъуэтар мыра. Адрейхэр гъэщӏэгъуэн къыфщыхъумэ, тхылъыр къэфщэхунси феджэн, къэфщтэнси феджэн, ар проблемкъым. Итыр. Абы Къэрэшей-Балъкъэрым я аргументхэри дэзгъува, ахэм и гугъу сщӏыххэнукъым, апхуэдэ абы сыхуэныкъуэкъым. Дыхьэшхын гуэрщ ахэм я къалэжьахэр, абы и гугъу сщӏынукъым. Ауэ Колороссэм сеплъам, зэрысемыплъар си еплъыкӏэр, адыгэ гупсысэм тет еплъыкӏэр зыгуэркӏэ икъутэнщ жысӏэри сышынэри сыбгъэдыхьакъым. Си лэжьыгъэр сухри сыхэплъа мо жыжьэкӏэ. Колороссэри Джордж Думезил ещхьыркъабзэщ. Нартым и гугъу ещӏ, нартым толэжьыхь, ауэ индоевропейхэм я хэкужьыр Кавказымрэ нобэрей Трабзоным и зэхуаку зы щӏыпӏэкӏэ иту пӏэрэ жиӏэура. Аращи, Джордж Колороссэри зыхуейр индоевропеизмэм техуауэ зыгуэр къихутэнрат. Мыр нахуэщ. Абы адыгэбзэм телэжьыхьар нарт ӏуэрыӏуатэм, осетин, абазэ хуабжьу лэжьыгъэшхуэщ. Бзэр ецӏыху сощӏэрэ къехутэ, ауэ икӏэм-икӏэжым зыхуейр теориекӏэ утыку ирилъхьар индоевропейхэм я хэкур Кавказырауэ пӏэрэ жиӏэу. Ауэ мыбдежым мыр жыӏэпхъэщ. Иджы къэкӏуэну псалъэмакъым иранхэм я мифым, легендами дытепсэлъыхьынущ, абы щыгъуэ жысӏэну. Индоевропеибзэхэр дуней псом и пащхьэ итщ. Мыхэм я зэблагъэхьлыгъагъэр, я граммерыр, я щӏыкӏэр псори телэжьыхьахэщ, ятхахэщ, псори нахуэщ. Скандинав щыщӏидзэу хетитхэм нэсыху, Иран щыщӏидзэу германхэм нэсыху. Зыми дехъуапсэ, ауэ хъарзынэу лэжьыгъэ ирагъэкӏуэкӏа. Нобэ щыӏэгъэ жыхуэпӏэр индоевропеизмра. Тхыдэкӏи яхуэдэщ, бзэкӏи яхуэдэщ, философиекӏи яхуэдэщ. Мыбы дыпэлъэщынуи дыхэткъым ауэ, ауэ чэзукӏэ къэзбжыну. Хьиндхэр, хьинд лъэпкъыр Хьиндистаным къыщехам, абдей цивилизационышхуэ щыӏэт Махабхаратэу. Иранхэр Иран къыщехам, абдей цивилизационышхуэ щыӏэт Шумерымрэ Эламхэмрэ. Хетитхэр Анадолэм къыщыкӏуам, абдей цивилизационышхуэ щыӏэт Хаттихэмрэ. Грекхэр грек щӏыналъэм щыкъехам, абдей цивилизационышхуэ щыӏэт Пеласхэмрэ Тракхэмрэ. Италхэр Италием къыщехам, абдей цивилизационышхуэ щыӏэт Этрускхэмрэ. Дэ адыгэм мис мы лъэпкъыжьхэрат. Индоевропейхэр дунейм къытемыхьэ ипэ дунейм я мифыр дунейм къытрагъэхьа, цивилизационыр яухуа, къалэшхуэхэр яухуа лъэпкъыжьхэрат дэ ди благъэ, ди ӏыхьлыр, дэ ди зэманыгъуэ жыхуэтӏэ лъэпкъыжьхэрат. Иджы адыгэ нарт ӏуэрыӏуатэм, адыгэм и къуэпсым утепсэлъыхьмэ, утелэжьыхьмэ, уеплъынур индоевропейракъым. Сыт щхьэкӏэ? Намиток и тхылъыр уеджэмэ, сыт жиӏэр? Адыгэм и этногенезисым и ӏыхьэ хэлъ лъэпкъхэр дунейм щыпсэуам индоевропейхэр дунейм теттэкъым, жаӏа. Индоевропейхэр и щхьэр текауэ дунейм къыщытехьар Хьисэ ипэ минрэ щитху ипэщ. Абы ипэ ахэр дунейм теттэкъым. Я хэкужьыр дэнэ зыдэщыӏэм тцӏыхукъым. Иджы къэс жаӏа псори теориещ. Зыри пэжкъым, къагупсысауэ зыгуэрэщ, факту зыри щыӏэкъым, ауэ факту щыӏэр мыращ. Ахэр дунейм къыщытехьам еплъ иджы. Мысыр и архивыр блэкӏа и псалъэмакъым яжесӏащ ара. Нартыр цӏэкӏэ япэ зытхар Мысыррэ Ани папирусыр илъэс минрэ щитхурэ щэныкъуэ, щитӏрэ щэныкъуэ. Гринфилд папирусыр илъэс мыбы зы хэлъым мыр къэзылэжьар езы Инглиз къэралыгъуэм и академиерэ мыр утыку изылъхьари Фессенденращ. Зыми и фӏэщ мыхъумэ, мыбдежым. Мысырхэр нартыр хэкум Кавказым епхауэ щыщатхам, индоевропейхэр дунейм къытехьэжатэкъым. Мыхуэдиз. Иджы индоевропейхэр минрэ щитхум дунейм къытехьа, мысырхэр нартыр цӏэуэ ятхат. Осетиныр индоевропейрэ къэдбжын аращ, ара. Осетиныр дунейм къыщытехьар дапщэщ? Дунейм къытехьэжа иужь хэкум къыщыкӏуар дапщэщ? Тцӏыхукъым. Индоевропей зэрыщыту дунейм къыщытехьар илъэс минрэ щитхущ, искитыр абы къыкӏэлъыкӏуэжщ, аланыр абы къыкӏэлъыкӏуэжщ, осетиныр дыгъуасэрейуэ. Мы псор дунейм къытемыхьэ ипэ нартыр хэкум епхауэ зытхар Мысыррэ Думезилрэ къотэджри мыр осетиным ейщ жи. Зыкъомыр егъэпщкӏу, ӏуэхум къекӏухэр мыст ещӏ. Еща лэжьэкӏэ щэнэрейр жытӏэн ещ. Щыуэ лэжьэкӏэр дезу езы мысырхэм Осирисыр, Хорусыр щы мохъу. Ахэм я зэгъэзащӏэр щы мохъу. Тринитыр дэтхэнэ Мысыр къалэшхуэм тринити щыӏэщ, зэмыщхь-зэмыщхьу. Мыхэр егъэпщкӏу. Псом нэрэ мыстыр. Уэзырмэстыр. Лисэм щӏалэр бгъэтӏысу Уэзырмэс и Ситэ, Сэтэней и гъащӏэрэ Рамамрэ Ситэ и гъащӏэр ебгъакӏэмыгу мы тӏур зыс, я мор зридзэкӏа, я къуэпсыр зыс, я зым къытрахыжа мыр лӏо жиӏэну. Ахуэдизрэ ещхьыркъабзэщ. Дунейм къыщытехьар ещхьыркъабзэщ, дунейм ехыжар ещхьыркъабзэщ, я гъащӏэр ещхьыркъабзэщ. Мыр сэ стхакъым. Нарт ӏуэрыӏуатэр зытхар Хьэдэгъэлӏ Аскэррэ Шортэн Аскэрбийрэ, Рамаянэр зытхар Вальмикирэ, зыр илъэс мин ипэ дунейм ехыжа, модрей сори текст си гъащӏэм слъэгъуа. Ауэ Думэзил дэ къыжытӏар мис мыра. Мыпхуэдэрэс лъэпкъым, адыгэ лъэпкъыр. Иджы адыгэ лъэпкъыр дауэрэ зы лъэпкъ? Дэ тхуэдэ лъэпкъхэр илъэс Троя зауэм кӏуэдыжа дуней теткъым. Адыгэм ныбжькӏэ, философиекӏэ, тхыдэкӏэ, мифкӏэ къытекӏуэн е къыпэгъуэн е хуэфӏын, хуэбгъэкӏуэн лъэпкъ тхыдэм къэнэжа дунейм тет. Индоевропей лъэпкъхэр псори иужь дунейм къытехьэжар. Тюрк лъэпкъхэри индоевропейхэм иужь дунейм къытехьэжар. Аращи, сэ къэрэшей-балъкъэрхэм я аргументхэм и гугъу сщӏынукъым. Ахэм псалъэ къылъысым мы ӏуэхугъуэм и дей. Къыбгурыӏуа? Иджы мыбдежым ауэ дэ къэрал хуит диӏым, институт хуит диӏым, философие хуит диӏым, бзэ хуит диӏым, сыткӏэ гъэрыпӏэм дисси, хэхэскӏэ хикӏухьауэ, къыбгурыӏуа, женоцид ди щхьэ кърикӏуауэ, щӏэныгъэлӏ диӏым, Дэ ди унафэр бзэм и дей индоевропейхэм и унафэщ, мифым и дей Думэзил и унафэм дыщӏэтщ, тхыдэм и дей аланистхэм, аланизмым и унафэм дыщӏэтщ, хэкум и дей урысым и унафэм дыщӏэтщ, псомкӏи зыгуэрхэм и унафэм дыщӏэтурэ езы адыгэр налкъут налмэс дэлъу зы къэлътмакъым и щӏыӏум тес, абы гулъытэ. Ара, сэ зыгъэкӏыхьынум къэкӏуэну мыстым псалъэмакъым и дей ухуеймэ Иран техуауэ тхылъ дытхар жылэм и пащхьэ дгъэувынут, сыт щхьэкӏэ индоевропеизмым дызэныкъуэкъукӏэ. Дызэныкъуэкъукӏэ иджы дохъуапсэ дунейм тет къэралышхуэхэр нэхъыфӏхэр ахэм яей, щӏэныгъэм и лъабжьэр ахэм яей, ауэ, ауэ, адыгэр лъэпкъ оригинал. Дэ дыкопием, фотокопикӏэ дэ сыт диӏэми оригиналси, зым и бзэм дехъуапсэм, зым и мифым дехъуапсэм, зым и тхыдэм дехъуапсэм. Алыхьым нэхъыфӏу щыӏэр ахэм лъэригъэс гугъу ирамыщӏ. Сыткӏи, сыт щыжыпӏэм, адыгэм хуэдэ зы лъэпкъ дунейр къутэжыху, дунейм тетыжын къару диӏэщ. Дунейм, дунейр къутэжыху, дунейм тетыжыну. Лъэпкъищ, лъэпкъитху дунейм тетмэ, зыр адыгэращ, оригинал. Оригиналым уриджэгу хъунукъым, оригиналым пцӏы теплъхьэкӏэ кӏэрыпщӏэнукъым, оригиналыр бгъэпщкӏуфынукъым. Нобэ тӏэкӏу адыгэм и тхыдэм ӏыхьэ етта Жэрэфит и зэранкӏэ. Илъэс щэрэ щэныкъуэ лъандэрэ тӏэкӏу мо мыс дыхъуа, ауэ ар апхуэдэкъым. Ипэми хэкум леишхуэ къалъыса, ипэми хэкум цӏыху мащӏэу дыкъэна, абы дыкъеламэ, мыбыи дыкъелынущ. Ауэ, ауэ тӏэкӏу мо япэ ит тхылъхэм, псалъэм папщӏэ, бзэм техуауэ ирагъэкӏуэкӏ тхылъхэм ди еплъыкӏэкӏэ деплъын хуей, мифым ди еплъыкӏэкӏэ деплъын хуей, тхыдэм ди еплъыкӏэкӏэ деплъын хуей, еплъыкӏэр дыдейуэ щытын хуей. Араси, Думезилри лэжьыгъэшхуэ иригъэкӏуэкӏа, пцӏы зэпэзыщкӏэ абы текӏуэн зыри щыӏэкъым, ауэ дэ дыделэкъым. Дэ дыдейр зыми еттынукъым, дэ ди ӏыхьэр зыми къыттрахыжыфынукъым. Мыр дыкъызэралъхурэ къыттебанэ гъащӏэм дызэныкъуэкъуурэ дыкъэтэджа, дэ ди ӏыхьэр зыми еттынукъым. Мыр хэкум и деи, щӏыгум и деи яхуэдэщ, мифым и деи яхуэдэщ, тхыдэм и деи яхуэдэщ. Ара, фи щхьэр сфӏэуза, ауэ мыр сэ си гукъеуэщ. Мифым и дей, адыгэм дэ зыми дехъуапсэкъым. Дэ диӏэр тхъумэфмэ, дэ диӏэм дытепсэлъыхьмэ, дытепсэлъыхьыфмэ, дэ диӏэр дуней псом и пащхьэм дгъэувыфмэ, зэрыоригиналыр езыр-езыр къыхищынущ. Дэ номад лъэпкъыу игъащӏэм дыщыпсэуакъым, илъэс минищкӏэ ӏэпхъуэшапхъуэу псэу хэтым и хэкур къидыгъуауэ, хэтым и ӏэщэ-фащэр къидыгъуауэ, хэтым и шыр идыгъуу, хэтым и Шахнамэ идыгъуу, езы бзэкӏэ зрадзэкӏыу, езыхэм яей хуэдэ зыщӏхэм дащыщкъым. Дэ дыдейуэ хъуэхъур оригиналщ, бзэр оригиналщ, мифыр оригиналщ. Иджы шыщыдзэм и дей уэрэ дэрэ мис жытӏатэ адыгэр гъыбзэм и дей бзэ куу мэхъу, щэху мэхъу, щӏагъыбзэ хэлъ мэхъу, икӏи къыбгурыӏуэкъым, и пкъым утемыпсэлъыхьмэ жытӏа. Абы и щхьэусыгъуэр сэ иджыпсту ныбжесӏэн. Адыгэбзэм ит псалъэхэм проценту щэпэбжу бгъущӏрэ нэхъыбэр адыгэбзэщ. Тыркубзэм тыркубзэм проценту жытӏэн пщы мыхъу %10-ра тыркубзэр. %90-ыр щэпэбжу проценту бгъущӏыр тыркубзэкъым, хьэрыпыбзэщ, фарсыбзэщ, нэгъуэщӏ бзэщ. Адыгэбзэм нэхъ мащӏэу щэпэбжу бгъущӏыр адыгэбзэщи, и кууагъри, и лъагагъри, и зэблэдзари псори езы и бзэкӏэ ихъумаси ара апхуэдэ кууэ зэрыщытыр. Нобэ Тыркум, тыркубзэкӏэ, Тыркум щызекӏуэ тыркубзэкӏэ литературэ лъэщ уеджэфым, урагъэджэфым, лъэпкъым щӏэныгъэ уептыфым, хукук юристым техуауэ текст птхыфым сыт щхьэкӏэ, я бзэр зым щымыщ хъуаси абы щхьэкӏэ. Хукукум техуауэ, юристым техуауэ зыгуэр птхынуэ пасэрей османыбзэрэ тегъэжапӏэ пщӏыну. Ара. Аращи, сэ зыгъэкӏыхьынукъым, Мартми сынохъуэхъу, илъэс пщыкӏуплӏрэ дызделажьэ тхылъхэм фыкъакӏуэ фытепсэлъа. Ди фэ еплъа, уэри бощӏэ, дэ Зыми утыку къыдаткъым. Хасэхэр дыкърагъэблагъэу дыгъэпсалъэ, тхылъ ттхмэ, псоми я жагъуэ мэхъу. И щхьэ текауэ фопсалъэ, зыгуэрхэр жаӏэри, дэ зыми биигъэ зетхьэкъым, ауэ сыт и лъэныкъуэкӏи мы лъэпкъым къыхэкӏауэ еджахэм дащыщщи, дэ къытлъысыр пэжыр жытӏэнра. Хэт игу иримыхьми, хэт и гуапэми, ар езым и щхьэ ӏуэхущ. Дэ зыми биигъэ зетхьэкъым, ауэ зымкӏи дыкъикӏуэтынукъым. Ара? Аращ. Тхьэразэ къыпхухъу, Селчук, куэду дэгъуэ дыдэу Джордж Думезиль сэ сыадыгэщ жызыӏэ псоми дауэрэ ялъытэн хуей, дауэрэ зыгурагъэӏуэн хуей, дауэрэ и лэжьыгъэхэм бгъэдыхьэн хуей, и лэжьыгъэхэр дауэрэ къащтэн хуей, абы теухуауэ дэгъуэ дыдэуэ гъэнщӏауэ ныщхьэбэ и гугъу пщӏаси, Тхьэразэ къыпхухъу. Ныджы зэредгъажьэрэ сыхьэтрэ ныкъуэрэ фӏэдгъэкӏащ. Къэкӏуэну еплӏанэрей ӏыхьэм Тхьэм жиӏэм бзэмрэ мифологиемрэ ди еплъыкӏэм къыпытщэнущ. Ди Тхьэ лъапӏэм узыншагъэрэ гуфӏэгъуэрэкӏэ къэкӏуэ тхьэмахуэм ныджыр хуэдэм Мамхэгъ Мутлы депутату лӏыкӏуэу Анкъэрэ дыгъэкӏуэну а гуфӏэгъуэр диӏэу Тхьэм тхунигъэс. Мыбыкӏэ згъэбыдэжынщ, фи жэщ фӏы ухъу, къыдэплъахэм тӏэкӏу федгъэзэшами къытхуэвгъэгъу, ди Тхьэ лъапӏэм узыншагъэкӏэ дызэхуигъазэ.